Drugi dan Purima, vidite, baš se poklopilo sve nekako ove godine i evo nas i mjesec dana uoči Pashe. Ova knjiga možda na izgled vam izgleda kao nešto što ne bi bilo kao priprema odgovarajuća za Pashu i zašto bismo čitali tu knjigu? Pa prvo, eto, da odamo počast jednoj velikoj heroini vere, a mnoge su žene dale svoj život za veru, inače, i u samoj istoriji Crkve Božije, kroz vekove, a i s druge strane da vidimo da tu ima još kako da tu ima pouka za nas i baš u ovom predpashalnom periodu, pošto zamislite, jednom cijelom narodu je pretila opasnost da bude istrebljen. Do naredne Pashe da se desilo ono što je zamislio neprijatelj Božjeg naroda, do naredne Pashe bi svi bili mrtvi. Inače, ova knjiga spada u ono što se zove knjige mudrosti, to vam je peta knjiga u svitku na kojem su zapisane i praznici. Znači, to vam je peta knjiga u tom svitku koji se zove na hebrejskom Megilut. I Bog nam ovdje ilustruje pre svega da on obezbeđuje i sigurnost svome narodu i da je on taj koji mu sve obezbeđuje kada mu preti opasnost od ovoga sveta. Ovih dana smo izloženi narodovoj besomučnoj propagandi o vakcinaciji i besomučnoj propagandi treba svi da se vakcinišemo, a mi svi vrlo dobro znamo koji smo ovdje, verujem, šta to zapravo znači i nismo ovce da nasjedamo tek tako na takvu propagandu. Obično, kao što vam rekao, u jevrijskoj zajednici čita se mjesec dana pred Pashu ova knjiga, a praznik koji je ovdje, festival Purim, koji je naravno u vezi s ovom knjigom, započeo je u našem, dakle, po našem kalendaru ove godine, upravo sa zalaskom sunca u četvrtak i trebalo bi da, ovo je drugi dan, znači sada je već drugi dan kada smo subotom ovdje mi okupljeni. Dakle, evo nas mjesec dana uoči Pashe i čitamo knjigu koju vrlo retko, inače, citiramo u poukama. Ja se ne sjećam kada smo je posljednji put uopšte citirali, a neki od vas koji ste ovdje već godinama, verujem da biste vi mogli reći, nikad nismo čuli da citiraš knjigu o Esteri i u potpunosti u pravu. I zato bih ja htio da nas iskupim i nas i malo kasnije svu našu sabraću na engleskim govornim područjima i španskim i tako dalje. Kao što smo prošle godine, se sjećate, pričali o još jednoj heroini velikoj vere i iskupili smo sami sebe što nikada nismo citirali knjigu o Ruti, tako da smo prošli kroz celu knjigu i sad ćemo da iščitamo celu knjigu o Jestiri. Te dve knjige su obe fenomenalne, one dolaze iz različitih, možete reći iz različitih tačke gledišta, obrađuju razne iskušenja Božjega naroda, ali one nam opet ističu u oba slučaja su reč o izuzetnim ženama koje su bile žene vere. Ironično je to što knjiga o Esteri jedva da je našla svoj put u biblijski kanon, samo da znate. Čak i neki od jevrejskih mudraca su smatrali da ta knjiga možda ne bi trebala da bude u kanonu, a u našoj hrišćanskoj eri, takozvanoj, Martin Luther je sebe proglasio velikim neprijateljem knjige o Jestiri, iako je morao da uključi u svoju Bibliju. Ali pisao je da je veliki protivnik, veliki neprijatelj druge knjige o Makavejcima i knjige o Jestiri, da bih želeo da nikada nam nisu stigle. Suviše je neznabožačkih neprirodnosti u njoj, napisao je Martin Luther i izjavio. Neću da vam citam ništa, da vam citiram mnogo o njemu. O njemu je dovoljno rečeno da ga je citirao Hitler, o njemu je dovoljno rečeno da je želeo da preobrati Jevreje u svoju vrstu hrišćanstva pod navodnicima i kada mu to naravno nije uspjelo, onda je postao žestoki antisemita. I pošto, međutim, knjiga o Esteri ili Jestiri je zapravo knjiga o izbavljenju Božjega naroda, ja sam osjećao isto tako veliku odgovornost da i vas, a i kasnije drugu našu sabraću podsjetim na to da je veliki doprinos bio Jevreja kroz celu istoriju Crkve Božije, onih Jevreja koji su bili istinski Hristovi sledbenici. Ako se sjećate, prvi mučenik za Hrista koji je pao bio je Jevrej. Imate i danas ovu slavu među Srbima, jel te, Stefanov dan, jel, prvo mučenik Stefan, oni, ja ih pitam, vi znate da to bi bio Jevrej. Naravno, naš narod je neobrazovan, pa pojma nema. Isto tako u delima apostolskim 8. glava u vezi sa njegovom mučeničkom smrću nastupile progon u Jerusalimu i tada je prema istorijskim izvorima ubijen đakon Nikanor i još 2000 Hristovih sledbenika, svi su oni bili Jevreji, znači prvi mučenici za Hristovu veru bili su Jevreji. S druge strane, i većina neznabožaca koja je kasnije došla u Crkvu Božiju, zapravo je primila jedno drugo evanđelje, gnostičko evanđelje i iznutra su uspjeli da prevrate crkvu, a međutim, pravom istinskom evanđelju mnogi jevrijski hrišćani su ostali verni i nastavili dalje da ga veruju i da ga propovedaju. Među tim vernima, kao što znate, bio i poslednji živi apostol Jovan, također Jevrejin. Podsjetit ću vas, ako se sjećate, smo govorili o crkvenim erama. Kada se završila i okončala Efeska crkvena era, okončala se onda kada je taj ostatak vernika umjesto Jevrejina poreklom izabrao Marka koji je poreklom bio neznabožac. Dakle, kroz istoriju je veliki bio doprinos Jevreja istinskom izvornom hrišćanstvu. A to što su ih lažni hrišćani poput Lutera mrzili, to je nešto drugo. Luterova dela, odnosno Luterove rodove, vidimo tako što ga je citirao Hitler, možda bi on bio i vrlo ponosan na to da ga je Hitler citirao, i vidimo po tome što su današnji luterani i u Nemačkoj i drugdje, vidite, pristupili ekumenskom savezu i danas od protestantizma nemaju apsolutno ništa. Ako mislite da Jevreji u stara vremena su dali toliki doprinos, želim da vas podsjetim na nekoliko ljudi koji su u naše vreme dali veliki doprinos, i to ću morati da podsjetim i drugu našu sabraću. Jedan od tih je bio i veliki učitelj Peter Nathan, koji inače krstio jednog od vas pre 20 godina. Mi smo postali jako dobri prijatelji, pogotovo što je on 95. godine se zauzeo protiv otpada koji je zastupio u crkve strane otpadničkog rukovodstva. I ja se sjećam da je upravo on na jednom svom času, predavajući imali smo predmet pregled Staroga Zaveta, tad smo čitali knjigu, on je čitao knjigu o Jestiri, a nama je rečeno šta je jevrejska tradicija i rečeno nam je da slobodno činimo i da glasno protestujemo. Sjećam se da sam bio među najglasnijim protestantima, kako to zvuči zanimljivo. Sjećam se to i da sam vrlo pažljivo čekao kad se spomene ime tog zlikovca da reagujem. I ceo naš razred, a bilo nas je poprilično, je tako učinio. Bilo je zanimljivo. On je kasnije nastavio svojim putem, ja sam s njim ostao blizak i posle koleđa, čak sam mu katalogizovao biblioteku njegovu, ne znam da sam to ikad rekao, i predložimo da nazove memorijalna biblioteka Herbert Armstrong, što je on usvojio i tako. Tako da, rodovi nekog mog rada, našeg grada su tu. Imali smo još jednog fantastičnog propovednika i učitelja Ralfa Levija, samo prezime već kaže šta je njegovo poreklo, izuzetan čovjek. On je bio nekada na zameni, desilo se da je bio februar, da je bio Purim, i on je donao one amanove uši, kako Jevreji to prave, to je jedan sladak kolač kojim se naslađuju time što je zlikovac dobio šta je zaslužio. Tako da amanove uši, sjećam se, sam prvi put jeo baš u Teksasu posle tog časa i osjećao sam se predivno, tada nisam ni znao da imam ja negde jevrijsko poreklo. Sa Ralfom Levijom nikad nisam bio nešto blizak u nekom smislu, ali nisam mu bio čak ni student direktno, međutim on je mene pozvao jedanput u svoju kuću. Kuća je bila vrlo lepa, prostrana, imala bazen, tako da je pozvao grupu nas koji, činimo se, uopšte nismo bili studenti njegovi, ali eto tako da nam učini. Znam da smo se sretali na španskom, imali smo španske večeri, pa smo se tako sretali, on govorio španski jezik i još uvijek ga sigurno govori onako solidno. Prema tome, bio sam počastvovan pre nekoliko meseci, kad nisam čuo njemu godinama, kad dolazi mi na Facebook obaveštenje, zahtev za prijateljstvo, kad pogledam Ralf Levi. Ovo rekao, sjeća me se još uvijek. Osjećao sam se vrlo prijatno zbog toga. Imali smo još jednog jevrejskog instruktora, učitelja na koleđu, čisto da vam kažem koliko je bio veliki, da je Bog radio sa jevrejskim narodom, vidite, u 20. i 21. veku, znači nije to ništa neobično. Zvao se i zove se još uvijek Mark Kaplan, njegova kćerka Rebeka i ja smo bili na istim studijama, ista godina. I mada nisam s njima isto tako probao nešto mnogo vremena, ja znam da sam uvijek sa Rebekom, kad god sam razgovarao s njom, imao sam neki prijatan osjećaj sabratstva. Kaplan, inače prezime, vidite, jasno vam je da je Kaplan slovenska reč, srpska reč također, tako da među Jevrejima u slovenskim zemljama imate to prezime Kaplan, pa je očigledno to znala i Rebeka, tako da se među nama postala neka vrsta solidarnosti. Mark Kaplan je također imao određenu nastavu i znam da je govorio o knjizi o Esteri. Isto tako doktor Levi je nedavno neku svoju ili skorije vreme omogućio da bude javna jedno njegovo izlaganje o Jestiri, tako da sam ja pokupio i od njih sve te razne mudrosti, kao i od Johna pokojnog Ogvina, za kojeg ste čuli od Boba Tila, i svima njima ja sam veoma zahvalan. Ali ima još jedan Jevrej na kojeg hoću da vas podsjetim, kojeg sam isto tako sreo u prolazu više na jednom društvenom okupljanju. Taj čovjek se zove Aron Dean. Ime vam je već samo reklo kojeg je poreklo. Njemu je Herbert Armstrong, pokojni na kraju svog života, se zahvalio na svemu i rekao mu je: ti si jedini koji mi je ostao veran do kraja života. Mnogi, a možete misliti, Herbert Armstrong je došao do dodira sa mnoštvom ljudi širom sveta. I od svih tih ljudi, Aron Dean je taj koji je iskucao njegovu čuvenu knjigu koja se zove na engleskom, jel te, Misterija vekova, odnosno to je citat iz Biblije. Aron Dean je taj koji je bio uz njega i kad je bilo dobro i kad je bilo loše. Dakle, još jedan Jevrejin. I meni je vrlo žao, moram vam reći, kad sam razmišljao i dana, meni je jako žao što Aron Dean nije prihvatio da bude naslednik Herberta Armstronga. Zamislite koja bi bila drugačija priča i koliko bi se drugačija crkva Božja odvijala da je Aron Dean postao njegov naslednik, Jevrejin poreklom. Tada bi svi ovi otpadnici koji su se dokopali rukovodećeg mesta morali da napuste crkvu Božju i da se pridruže svojoj protestantskoj ekumenskoj bratiji, a ovako su se oni dokopali rukovodećeg mesta i, kao što se desilo u prvom veku, izopačili crkvu iznutra. Da stvar bude tužnija možda po nas, glavna osoba koja je predvodila sad taj otpad i to otpadništvo iz prave istine u ekumenizam, odnosno u protestantizam, bila je slovenskog porekla. Htio sam ovo da vam ovako ukratko spomenem, da znate da su ovi svi veliki ljudi jevrejskog porekla dali veliki doprinos crkvi Božije u razumevanju i Staroga Zaveta, tako da smo mi studenti, oni su svi dakle vernici u Hrista, mi smo studenti tako imali tu privilegiju da od njih nešto naučimo i još uvek sad svi imamo, pošto su svi ti ljudi živi još uvek, doduše u različitim crkvenim organizacijama, to moram da vam kažem, ali svejedno, ja ih sve smatram da su preobraćeni ljudi i kao što znate ne znači da samo u našoj crkvenoj organizaciji se nalaze preobraćeni ljudi. Dakle, ja ih smatram preobraćenima i znam da dolazi čas kada ćemo jednog dana da budemo živi. Tako da, zašto je to bitno, reći ćete u pogledu knjige o Jestiri? Pa bitno je zato što da je ovaj zlikovac Aman uspeo svoj plan da sprovede u delo, svi Jevreji bi u tom času bili iskorenjeni i ne bi postali danas. Verovatno ni ja danas ne bi sedeo ovde s vama prkoseći Luterovoj pogrešnoj hrišćanskoj nazovi religiji i verovatno većina Jevreja u celom svetu u to vreme, kao što sam rekao, živjela je upravo u Persijskoj carstvu. Prema tome, svi ovi događaji koji su se desili i opisani u ovoj knjizi takođe bi uticali i na rodoslov Isusa Hrista, Mesije. On je trebalo da dođe, vidite, iz jevrejskog naroda, od plemena Judina, kao što znamo iz Biblije. E sad neko će reći, pa dobro, zar nije možda bilo Jevreja i drugde u Kini? Ne kažem da nije bilo, možda ih je bilo. Ali, ako ćemo po Bibliji, u knjizi proroka Miheja, u 5. glavi, specifično je rečeno, kao što znate, da će Mesija morati da bude rođen u određenom gradu. I taj grad se ne nalazi ni u Kini, ni u Australiji, ni u Srbiji, nego se nalazi u Judeji. To je čuveni grad Betlehem, kako se i zove, odnosno kako smo ga mi preveli Vitlejem. Znači, to je grad u Judeji i mi ovde sada govorimo, znači, o sudbini onih, odnosno odredištu i o izbavljenju onih koji su iz Judeje bili porobljeni od strane Vavilonaca, pa su kasnije oslobodili Persijanci kad su skršili Vavilonsko carstvo. Dakle, Amanova zavera je pretila da potpuno podrije Božji plan. Onda imamo tu priču, glavni junaci su Mardohej, koji inače je bio praunuk onih koji su bili odvedeni u ropstvo vavilonsko, i Jestira. Jestira, inače, kaže Biblija, bila izuzetno lepa. Međutim, nije samo njena lepota bila njena prednost, draga braći i sestre, iako nam Sveto pismo to jasno kaže, ono što je izuzetno kod Jestire bilo je to da je ona bila pobožna žena. U današnjem svetu mi imamo mnogi lepe ljude, i muškarci i žene, ali vrlo malo onih koji su ukomponovali i lepotu, i inteligenciju, i pobožnost. Eto, Jestira je bila upravo oličenje svega toga, ona je bila inače sirota i nju je zapravo podigao njen rođak Mardohej. To se na engleskom može lepo vidjeti, kod nas piše, čini mi se da je reč o njenom stricu, međutim to je pogrešna informacija koju nam je Josif Lavije stavio, da je reč o njenom stricu. Nije reč o njenom stricu, reč je o njenom bratu od strica, koji je očigledno bio stariji od nje, i pošto ona ostala sirota, onda je njen bratostrica Mardohej počeo se stara o njoj i bila je pod njegovom, i pošto je naravno bio vrlo zaštitnički nastrojen, zato ga Biblija i nazivamo nekim prevodima da je njen stric. Gde se radnja odvija? Događa se tokom, dakle, reči o porobljenju Jevreja koji su porobljeni, ali sada više nisu pod vavilonskom vlašću nego pod persijskom. Dobro znate, sećate se, mnogo puta smo to rekli, da je vavilonski car Nabuhodonosor porazio Judu, uništio Jerusalim negde oko 586. godine pre naše ere, porobio sve njegove stanovnike i sada skoro 50 godina nakon konačnog uništenja Jerusalima, Vavilonsko carstvo su srušili Međani i Persijanci, i to je upravo opisano u Danilovoj knjizi u 5. glavi. I taj persijski sada period, vidite, od tog časa pa nadalje potrajao je 200 godina. Kir Veliki, bio je taj kralj persijski koji je porazio Vavilon i on je onaj koji je, kao što znate, zapisan u Bibliji da je izdao dekret kojim je dopustio Jevrejima da se pod vlašću Zorovaveljevom, odnosno pod rukovodstvom Zorovaveljevim, vrate u Judeju i da ponovo sagrade Jerusalim. Dakle, cijela radnja se odvija tu negde u početku 5. veka pre naše ere, tu negde oko 485. godine pre naše ere. Zahvaljujući dekretu Kira Velikog, Jevreji su mogli da se vrate sad u obećanu zemlju, a taj dekret je inače izdat 539. godine pre naše ere. Prema tome, svi događaji opisani u knjizi o Jestiri su se događali nakon 539. godine pre naše ere. Mnogi Jevreji, zašto nakon? Vidite, mnogi Jevreji se nisu vratili. Knjiga o Jezdi i knjiga o Nemiji govori o Jevrejima koji se jesu vratili. A mnogi Jevreji se nisu vratili. Ostali su, vidite, u zemlju gdje su bili porobljeni i sada su, međutim, bili pod persijskom vlašću. I Persijanci su, za razliku od drugih carstava na Bliskom istoku i raznih kraljevina, imali kudikamo snošljiviji, da tako kažemo, odnos prema Jevrejima. Tako da taj period između trenutka kada je Zorovovelju dopušteno da se vrati u Jerusalim i vremena kada je kasnije, i ovog vremena kada kasnije čitamo u knjizi o Jestiri, kada se već Jezdra vratio, tokom tih, znači, nekoliko decenija između dekreta kad je izdat, Jezdrinog povratka da pomogne obnavljanje zemlje, tu je nekoliko tih decenija i u tom periodu odigrava se sve što je opisano u knjizi o Jestiri. Mnogi su, kažem, ostali i knjiga o Jestiri upravo govori o tim Jevrejima koji su ostali u Persijskom carstvu, koji se nisu vratili. Ova je knjiga jedinstvena i zašto su smatrali neki jevrejski mudraci da ne treba da bude u kanonu? Zato što u njoj nemate ime Božije. Bog se nigde direktno ne spominje, to ističu mnogi komentatori u Bibliji, međutim, to je, draga braćo, samo delimično tačno. Jer mi nećemo naći da se Bog direktno pominja, Jehova, Bog Izraeljev, Bog Savaot i tako dalje kao u drugim knjigama. Ali vidite, postoji jedna zanimljiva stvar u knjizi o Jestiri, a to je činjenica da na 5 mesta u knjizi ovoj, ako pogledate na hebrejskom jeziku, a to ćemo prepustiti našem stručnjaku da to uradi, vidjet ćete da se 5 puta ime Božije spominje poput, ako sam ja dobro shvatio, kao što bi se reč doba napisalo na hebrejskom u nekoj vrsti akrostiha. To je sad neka vrsta, četiri su reči u toj izjavi kojima se iskazuje u akrostihu Božje ime. Ja to, kažem, ne znam hebrejski i ne mogu to sad vam predstaviti na srpskom jeziku, a neće moći ni na engleskom, ali prepustit ću stručnjacima koji ovo se bave hebrejskim da kopaju, da traže tih 5 imena. Dakle, mada se Božje ime ne spominja direktno, opet svuda u knjizi očigledna je Božja ruka. I jedna stvar je zanimljiva tu, što ova knjiga nam daje autorizaciju, ovlaštenja, ako hoćete, da proslavimo Purim, koji nije zapovest da bude praznik odmora, ali da se proslavi, da se obeleži, nema ništa pogrešno s tim, jer nema nikakvog paganizma u tome. A osim toga, s druge strane, taj praznik i dalje ostaje među Jevrejima, koji oni svetkuju kao dan, odnosno doba svog izbavljenja. I to je vrlo jasno naglašeno u knjizi. Znači, da nije od Boga došao taj dekret, nego da je dekret došao od Mardoheja i od Jestire, da se taj dan slavi. I kao što rekoh, ništa nema pogrešno s tim, kao što i mi imamo neka. Amerikanci imaju svoj dan zahvalnosti, mi ovdje imamo dan državnosti i tako dalje. Znači, svi slavimo neke značajne stvari iz naše nacionalne istorije. Znači, nema ništa loše ako čak neko i slavi Purim sa svojim jevrijskim prijateljima. Također je vrlo zanimljivo da imate mnoge takozvane slučajnosti ili, kako ljudi kažu, koincidencije u knjizi o Jestiri. Drugim rečima, vidimo da nekada Bog deluje veoma jasno. Na primjer, kad je izvlačio Izraelce iz Egipta. Tu su čuda, tu se reka pretvorila u krv, tu su žabe, tu su, znači, očigledna čuda. Bog sasvim jasno i glasno kaže, ovo je moje delo. U knjizi o Jestiri nemate to da Bog kaže, ovo je moje delo. Međutim, imate dramatične preokrete u životu, samom Jestirinom životu, a isto tako imate dramatične preokrete u toj zaveri da se uništi jevrejski narod. Znači, mi sad ovdje imamo jednu pobožnu jevrejsku porodicu, imamo Jestiru koja je odrasla kao siroče, naravno kao i svaka devojčica, devojčurak, imala je svoje snove, svoje vizije, neke svoje budućnosti, Međutim, vidite, njen život je potpuno pošao drugim tokom koji niko nije mogao da predvidi. I to je i nama pouka da Bog nekada, draga braća, ne deluje tako možda očigledno da se otvara Crveno more ili da se puši gora Sinajska. Nekada Bog radi putem okolnosti koje nas nalaze u životu. I to je također lekcija o veri koju treba da izvučemo iz ove knjige. Znači, Bog je mogao, vidite, prekoračiti okolnosti u životu Jestirinom Mardohejnom da utiče, da postigne svoj cilj i to na način na koji niko nikada nije mogao da zamisli. Rekavši to, možemo sada da pristupimo čitanju knjige o Jestiri, a vi ćete da budete svi vrlo pažljivi, da slušate to nečovečno zlo ime koje će se pojavljivati i možete vrlo glasno da protestujete. Dakle, imamo knjigu o Jestiri u prvom poglavlju, samo ću da vam spomenem da ovdje se, znači, govori o samom caru Persijskom, koji je ovdje uveden u priču. Njegovo hebrejsko ime, kao što vidite, je car Asvir. Tako smo ga mi preveli, ali bolji bi njegov, on je mnogo poznati po imenu Kserks, znači car Kserks. U prvom pogledu mi sad imamo da je car Kserks organizovao pijanku, dragi moji. Pijanku ni 5 ni 6, koja traje 7 dana, kao što vidimo. Tu se pijanči, tu se, vjerojatno se po nešto i glocne, jel to onako, da se nabode na čačkalicu, nije da nije, ali pijanka je u centru pažnje i on usred te pijanke jedan put naredi da mu se dovede žena, a žena neće. Možda je to bio začetak feminističkog pokreta, ko će ga znati. Ona lepo odbije, što pazite, u ono vreme je bilo skandalozno. I pošto se ona nije odazvala, onda mu savjetuju njegovi savjetnici i organizuju ti lepo, da kažemo, izbor za mis carstva, kako bismo mi to rekli u našem današnjem kontekstu, izbor za mis carstva po koja ti se dopadne, ta neka bude kraljica. Inače, ovaj se car spremao da krene u pohod na Grčku, ne znam da li znate iz istorije, taj pohod se završio katastrofom po Persijsku carevinu, probao da pređe Dardanela, napravio pontonski most, ne bili prešao Dardanela, Moreus Dardanela, međutim, naravno, naiđe oluja, napravi mu Daramar, tako da veliki deo vojske nije ni prešao te Dardanele i vratio se kasnije, u drugom pogledu vidjet ćemo, vratio se kasnije potpuno poražen i tek se onda sjeti kako mu se žena nije odazvala kad je naredio da ona bude dovedena. Vidite, to je zanimljivo. Želim da vam spomenem i to da opis palate ovde, autentičnost te palate potvrđene arheološkim iskopinama je bilo mnogo koji su rekli, ma ne, Jestira izmišljen lik, to ne postoji. Međutim, arheološke iskopavanja su pokazala da opis palate koje se spominje u knjizi o Jestiri, još kako ove carske palate, kraljevske palate u Šušanu ili u Susi, kako je to naš prevod, znači nekadašnja prestonica Elamskog carstva, od kojega mi Srbi potičemo kao narod. Dakle, opis te kraljevske palate apsolutno odgovara onim što su našli arheolozi iskopavajući na tom mestu. Prema tome, reč je o apsolutno autentičnim i stvarnim ličnostima. Dakle, evo na ga car Asvir. Kaže, ovo je bilo u vreme Asvira, onog Asvira koji vladaše od Indije do Etiopije, pa ste vi koliko je to carstvo, nad 127 pokrajina. Kralj Asvir sedjaše na svom kraljevskom prestolu, prestolnici Susanu. Treće godine kraljevanja svoga priredi kralj Gozbu, svim knezovima i služiteljima svojim, i kod njega se behu sabrali vojvode persijske i mitske i vojske i velikaši i glavari pokrajina. Onim mnogo dana, 180 dana, pokaza veliko bogatstvo kraljevstva svoga i sajnu raskoš veličine svoje. Posle tih dana priredi kralj, sad ide pijanka, kralj u dvoru, u bašti kraljevskog doma, svemu narodu koji se nađe u predstavnici Susanu, od maloga do velikoga, gozbu koja je trajala 7 dana. I sada imate ovdje opis zavese, vidite, to je opis opet autentičnosti palate koje je nađena. Zavese, kaže, bele, zelene i plave, znači to su očigledno bile boje Persijskog carstva, bele, zelene i plave, bejahu povezane belim i grimiznim vrvcama od tankoga lana za srebrne beočuge i za mermerne stubove, to je isto nađeno u arheološkim iskopavanjima, mermerni stubovi, odri zlatni i srebrni bejahu postavljeni na patosu od, pazite, porfira, mermela, sedefa i crvenoga kamena. Sve ovo što sam pročitao u 6. stihu je pronađeno arheološkim iskopinama. Prema tome, reč je o autentičnim događajima, o stvarnim događajima koji nisu izmišljeni, vidite. 7. stih. Piće se služaše raznolikim zlatnim peharima, a vina kraljevskoga beše izobilja blagodareći kraljevoj darežljivosti. Ali niko ne naterivaše nikoga da pije, znači nije bilo na dobrovoljnoj bazi, što bi se reklo, Nego kralj beše naredio svim ljudima doma svoga da ugađaju svakome prema njegove volji. Znači, neko može 2 litre, neko 3, pa kako kome. I tako pijanka, dragi moji, teče i nakon 7-dnevne pijanke kralju nešto dođe, pada na pamet i kaže 9. stih. I kraljica Astina, koja je trebala da dođe, ona priredi gozbu ženama u kraljevskom domu kralja Asvira. Dakle, i ona lepo priredi gozbu i sad kralj polako 7. dana 10. stih, kad dođe 7. dan i srce se kraljevo razveseli od vina, on naredi Meumanu, Visati, Arvioni, Vikti, Avakti, Zataru i Harkasu, 7 javnika svojih, koji služaku pred kraljem Asfirom, da mu dovedu kraljicu Astinu pod kraljevskom krunom, da pokaže narodima i knezovima lepotu njenu, jer ona beše vrlo lepa. Čovjek bi rekao, pa dobro, ništa ružno u tome, ajde. Lepa žena, hoće čovjek se pohvali da ima lepu ženu. Međutim, jel te, ali kraljica Astina, 12. stih, ne hte doći, kad po evnosima primi kraljevu zapovest, zato se kralj mnogo naljuti i gnev se njegov raspali u njemu. Tad se kralj obrati mudracima koji znadijahu vremena. Jel te? To su vam oni vračari, gatari ostali, jel to svako pagansko carstvo imalo, koji znadijahu vremena, jer se tako obavljahu poslovi pred svima onima koji znadijahu zakone i pravdu. Kod njega bijahu tada Karsena, Setar, Admata, Tarsis, Meres, Marsena i Memukan, 7 knezova persijskih i minskih, koji viđahu ulice kraljevo i zauzimahu prva mesta u kraljevini. To vam nešto dođe ko vlada, možete reći, vladak persijske kraljevine. I kaže onda 15. stih, koji zakon, reče kralj, treba primijeniti na kraljicu, što ne izvrši ono što je po evnusima kralj Asvir zapovedio. Memukan reče pred kraljem i knezovima, nije samo prema kralju zlo radila kraljica Astina, nego i prema svim knezovima i narodima svih pokrina kralja Asfira. Drugim rečima, kad se ovo raščuje, kukala, onda će sve žene lepo da se pobune protiv svog naroda i eto ti feminističkog pokreta koji će lepo da zauzme 127 pokrajina. Naravno, vidite, tako su ne rezonovali, ima tu dobrog rezona. Jer će za kraljičino postupanje 17. tih saznati sve žene i ono će ih ohrabriti da omalovažavaju muževe svoje, jer će reći kralj Asvir naredi da se predanj dovede kraljica Astina i ona ne dođe. I od danas kneginje persijske i mitske koje čuju šta je činila kraljica kazat će tako svim knezovima kraljevim i to će izazvati mnogo prkose i svađa. Što opet možemo reći racionalno, jel te? Ako kralj nađe za to dobro, neka se od njegove strane proglasi i upiše u zakone persijske i mitske naredba, koja ne sme da se prekrši, po kojoj Astina neće više izlaziti pred kralja Asvira i da će kralj dati čast kraljice drugoj, boljoj od nje. Vidite, to savjetuju ovi mudraci i kaže, naredba će se kraljeva proglasiti u celome kraljevstvu, ma koliko da je veliko, i sve će žene poštovati muževe svoje od najvećega do najmanjega. Kralj odobri taj savjet, a odobriše ga i knezovi i kralj učini po reči Memukanovoj. On razasla knjige u sve pokrajine kraljevstva, u svaku pokrajinu njenim pismenima, odnosno na njenom jeziku, njenom pismu, jer možete misliti 127 pokrajina, pa samo zavisite tu raznolikost jezika i pisama. Na ovoj pismenu, tako će biti i Evropska unija, verovatno, znate ono. Iza se dekret Evropske vlade i onda ćemo da imamo jedni na ćirilici, drugi na latinici, na svim mogućim jezicima, jedni na mađarskom, drugi na hrvatskom, treći na srpskom i tako dalje. Dobijat ćemo tako dekrete i naredbe Evropske unije, vidite, u raznim pokrajinama. Vrlo verovatno će nas da proglase za Zapadni Balkan. Znate, pokrajina Zapadni Balkan. Vidite kako se ta reč region polako ustoličila u našem jeziku. Mi nikada nismo zvali ovo područje region, a posebno ne region Zapadnog Balkana. Mi smo sebe zvali južnoslovenske zemlje ili tako nešto, ali nikako ne, ili balkanske zemlje, ali pazite, molim vas, region Zapadnog Balkana. Pazite šta slušamo, nekada se tu kriju i neke naznake u budućnosti. U svakom slučaju, sve pokrajine na svojim pismima, na svojim jezicima, dobiše ovu naredbu. U njima, kaže, beše pisano da svaki muž ima biti gospodar u svomu dome i govoriti jezikom svoga naroda. I sada dolazimo do drugog poglavlja, znači tu već imamo jedan period kada je kralj pošao u pohod, vratio se kući. Sećamo se inače iz knjige proroka Danila da je Persijsko carstvo bilo prorečeno, da će da jedno vreme vlada kao svetsko carstvo, i kao što vam rekoh, kralj je naravno šta je radio, priredio ovde gozbu da bi veliku vojsku sakupi da krene na Grčku. Nikada nisu prešli taj Moreus Dardaneli, pontonski most uništila je oluja, većina njegove vojske nikada nije ni prešla, tako da to je bilo samo jedan fijasko ogroman jedan za drugim, tako da se vratio sada kralj u Persiju i naravno da nije bio u dobrom raspoloženju ko bi bio. I tako vidite, zato kaže ovdje u drugom stihu, posle toga, posle čega, pa posle tog velikog poraza koji je doživeo od Grka zapravo, on se sada vratio i sjetio se odjedanput, sjetio se kraljice Astine i pošto su mu već njegovi savjetnici, evnusi rekli kako treba da uradi, već su smislili dok je bio pijan do duše, smislili su kako da razreši taj problem što mu se nije pojavila, sad su oni vidjeli, sad se on sjetio Astine, sad će gledati na koga da svali krivicu, jel te? Tako su brzo smislili novu ideju. Ajde da smislimo izbor za mis carevine, pa koja mu se svidi, to će da bude rješenje, zaboravit će onda na kraljicu Astinu. I zaista posle toga, kad se smiri gnev kralja Asvira, on se opomenuo Astine i onoga što je učinila i što je rešeno za nju. Tada služitelji kraljevi rekoše da se potraži kralju mladih devojaka, devica lepog izgleda, neka odredi kralj poverenike po svim pokrajinama kraljevstva svoga, da skupe sve mlade devojke, device i lepog izgleda u Susanu, u prestonici, u ženski dvor pod ruku Igaja, evnuha kraljeva i čuvara žena, koji će njima davati svu potrebu za ukrašavanje njihova. A koja se devojka dopadne kralju, ta neka postane kraljica na Astinino mesto. Kralj odobri taj predlog i učini tako. Jednu stvar ste vjerojatno zapazili, a i ja, a to je da, vidite, skupili su device. Znači nisu išli da kupe, vidite, čak su i oni imali neki strah od Boga. Znači udate žene nisu bile uključene. Za razliku od našeg današnjih doba gde je čast i trofej ako mladić osvoji udatu ženu ili obrnuto devojku udatu oženjenog muškarca. To vidite, to su drastične promjene u moralu. I zato zbog takvog jednog sunovrata opšteg morala imamo i opšti krah porodiče i porodičnih vrednosti i opštu debilizaciju naše omladine koja ni o čemu drugome ne razmišlja nego samo takvim nekim stvarima i nekim trofejima. Prema tome hoću da kažem, vidite, čak i u jednom svetskom carstvu, čak i on koji je bio diktator, kojemu se sve moglo, nije dopustio da se uzimaju udate žene, nego isključivo devojke, device lepoga lice. I sad kaže 5. stih, sada u 5. stihu mi sada imamo preokret, tako kažem, jer sada nam se u priču ulazi čovek, glavni junak ove priče, možemo reći čovek po imenu Mardohej. I sada čitamo o njemu. Kaže 5. stih da je u Susanu, u prestonici, beše jedan Jevrejin po imenu Mardohej, sin, evo ga sad njegov rodoslov, Jaira, sin Simeja, sina Kisova, evo Kis je, vidite, otac inače kralja Saula, prvog izraelskog kralja, od plemena Venijaminova. Znači to ne treba da nas zbunjuje, mi koji znamo biblijsku istoriju, vrlo dobro znamo da je jedan element Venijaminovog plemena bio ostao sa Judom, kao i dobar deo Levijevog plemena i da je to postao judejski narod, odnosno kraljevina judejska, koja je kasnije porobljena od strane Vavilonaca. Za razliku od njih 10 izraelskih plemena ostalo na severu sa prestonicom Samarijom, njih su u ropstvo odvukli Asirci. Prema tome ne treba se čudimo da sada među jevrejskim narodom je neko od rodoslova Venijaminova, znači postoji element Venijaminov, što više upravo u judejskom kraljevstvu među jevrejima i to je sasvim nama jasno. Koji beše, 6. stih, kaže, beše doveden iz Jerusalima s robljem koje odvede s Jehonijom, kraljem Judinom, Navuhodonosor, kralj Vavilonski. On, taj isti Mardohej, je nacionalno, vidite, bio, što se tiče u pogledu narodne pripadnosti, on je bio, znači, Jevrejin, očigledno, kao što rekao, bio rođak, ako ne i potomak prvog kralja Izraelja Saula. I mi vidimo, vidite, tu istu... Ovaj Simej se također spominje. Mi vidimo tu istu porodičnu lozu, da tako kažem, u drugoj knjizi Samuilovoj. Ajde da pročitamo i to čisto da se ne kaže, neko ne kaže slučajno šta li on to izmišlja. Ne, sve piše lepo u Bibliji, samo treba povezati kockice. U drugoj Samuilovi 16. glava pronaći ćemo u 5. stihu upravo da se spominju ove veze. 16. glava stih 5. i kaže David beše došao do Vaurima i gle, odande iziđe jedan čovjek od roda i od doma Saulova po imenu Simej, sin Girin, on se primaknu psujući i baci se kamenom na Davida i na sve ljude kralja Davida i tako dalje. U knjizi Nemijinoj također ću vam pročitati, ako vi ne možete ne stignete da otvorite, knjiga Nemijina 7. glava stih 7. Opet imamo tu, vidite, vezu. knjiga Nemijina koja će biti ovamo, valjda posle druge letopisce idu Nemija i Jezdra, jeste 7. glava stih 7. Imamo da se spominje oni pođoše sa Zorovaveljem, oni koji su znači krenuli sada po dekretu, Isusom, Nemijom i Azarijom, Ramijom, Namanijom, Mardohejem, Vilsanom, Misperetom, Vitvajem, Vigvajem, Neumom, Vilsom. Spominje se, vidite, Mardohej kasnije, znači prvo iza dekret o povratku Jevreja, Mardohej se nije očigledno vratio odmah, ovdje je spomenut po imenu, znači mora biti, sad je bio, kad pričamo knjiga o Jestiri, vrlo je mlad, mnogo je mlađi čovjek. Ovdje sada kad smo pročitali Neminoj knjizi, tu mora biti da je već u podmaklom dobu. I također se spominje on još u Ezrinoj knjizi 2. glava stih 2, kao i u Jezrinoj knjizi 3. glava stih 12. No u svakom slučaju, evo kod Nemije smo ga pročitali po imenu. Opet kažem, vrlo je zanimljivo da Josif kaže da je on bio stric Jestirin, međutim nije, kao što sam rekao, bio je rođak, nešto stariji i bio je veoma zaštitnički nastrojen. Stigli smo do 6. stiha, dakle, koji beše doveden iz Jerusalima, pričamo o Mardoheju. On, kaže, odgaješe Adasu, to je 7. stih, Adasu, a to je Jestira, kćer strica svoga, vidite, kćer strica svoga, potom zaključujemo da je to njemu bila, dakle, sestra od strica. Evo vidite, iz našeg prevoda je to očigledno, kćer strica svoga, jer ona nemaše ni oca ni majke, ta devojka beše lepa rasta i krasna lica, kao što rekao Biblija to jasno ističe, a po smrti oca njezina i matere njezine uze Mardohej za kćer. Znači, on je, pošto je bio neznato stariji od nje, nju odgajao kao kćer, to je zapravo bio brat od strica, vidite. Jer smo sad to, s tim smo sada sasvim načisto. Stih zatim ide 8. Kad se proglasi zapovest kraljeva i mnoge se devojke skupišu u prestonici Susanu pod ruku Igajevu, i Jestira bio odvedena u dvor kraljev pod ruku Igaja čuvara žena. I sad možete misliti, kod čuvara žena to je značilo da Jestira nije otišla svakako u kraljevsku palatu u Susanu svojevoljno, otrčala u superine, kontest, takmičenje za mis carstva, idem ja da učestvujem, ne. Reči, vidite, o pobožnoj jevrijskoj porodici. Zamislite koliko je očajavao sam Mardohej, koji je bio brat od strice i koji je odgajao kao svoju kćer. Zamislite koliko je on očajavao sad jedanput da se ovako nešto desilo. Kako li je Jestira sama očajavala što je sada na potpuno nepoznatom mestu i među potpuno nepoznatim društvom. Znači, nema sumnje da mora da je prestravljena. Mardohej mora biti da je umirao od brige, što vidite u narednom stiku je šta je radio. Devojka, on je stalno išao svakog dana do dvora, ne bi li saznao nešto o njoj. Devojka mu se dopade, to je ovaj Igaj, devojka mu se dopade i nađe milost pred njim i on joj odmah dade sve što je potrebno za ukrašavanje i za cijelo izdržavanje i dade joj 7 devojaka izabranih iz kraljevskog doma i namesti je s njezinim devojkama u najlepši stan u ženskom domu. Jestira neka za naroda svoga, odnosno nije rekla svoje poreklo, neka za naroda svoga, jer je Mardohej beše zabranio da to kaže. I Mardohej hodaše, vidite kako je zabranio, svakoga dana ispred dvorišta ženskoga doma da se izvesti kako je Jestiri i kako se postupa sa njom. Znači, on je sigurno u dubini duše smatrao, ma Bog će nekako da interveniše, mora da izbavi odande, šta će ona tamo. Zatim čitamo dalje u 12. stihu. Svaka je devojka redom izlazila pred kralja Asvira, pošto bi za punih 12 meseci svršavala ono što je beše propisano za ženske, a za to vreme one doterivahu svoju lepotu 6 meseci, uljem od izmirne, a 6 meseci mirisama i drugim stvarima što ženske upotrebljavaju. Kako je smešan malo ovaj arhaičan srpski jezik, ali je zanimljiv. Tako je svaka devojka izlazila pred kralja i kada je iz ženskog doma prelazila u dom kraljev, dozvoljavalo joj se da uzme sa sobom šta god bi htjela. Uveče bi ulazila, a ujutro bi prešla u drugi ženski dom pod ruku Saskaza, evnuha kraljeva i čuvara Inoča. Čuvara ljubavnica, drugim rečima. Mislim, fenomenalno kako je sistem lepo razrađen u svim ti kraljevstvima. Ona ne bi više išla kralju, osim ako je se kralj ne bi zaželeo i ne bi bila po imenu pozvana. Kada dođe reći na Jestiru kćerku Avihajla, strica Mardoheja, koji je beše uzeo za kćer, ona ne zaiska ništa osim onoga što reče Igaj, evno kraljev i čuvar žena. Jestira nalažeše milost kod svakoga koji je viđaše. Kakva žena. Jestira bio odvedena kralju Asviru u kraljevski dvor, njegov 10. mjeseca, a to je mjesec Tebet, 7. godine kraljevanja njegova. Kralj zavole Jestiru više nego sve druge žene, nije ni čudo, lepa, inteligentna, nenametljiva, nezahtevna. Zavole više nego sve druge žene i ona pridobi milost i naklonost njegovu više nego sve druge devojke. On je metnu kraljevsku krunu na glavu i učine kraljicom na mesto Astirina. Zamisli sad taj preokret, taj šok. Do juče je bila siroče, odjedanput postaje kraljica ogromnog svetskog carstva, braće i sestre, sa 127 pokrajina. Ja sam gledao jedan lep film o Jestiri. Taj kralj je prikazan malo kao živčan u tom filmu, malo neurotičan i živčan, što mislim da odgovara realno slici. Ko neće biti živčan kada ga poraze Grci? Krenete s ogromnom vojskom na Grčku i onda se vratite ko poliveni vodom, razumete? Ko ne bi bio živčan posle toga? Plus žena ga nije poslušala, kako da ne bude živčan, plus stalno pije, ako primetite. Ko šta radi kralj Asvir? Kralj Asvir svako malo, natoči mi malo vina svojim evnusima i to tako ide. Znači, tako je prikazan nekako u filmu kao živčan i mislim da je dobro. A sad možete zamisliti Jestiru, siroče do nedavno, a na kraju filma, film baš taj, možda to ulepšena slika, ali nije, film da taj, ona sedi na prestolu i kaže ja Jestira, kraljica Persije. Znači, prosto neverovatan preokret. I kaže, on je metu kraljevsku krunu, kralj priredi veliku gozbu, to je 18. stih, kralj priredi veliku gozbu, svim knezovima svojim i služiteljima svojim u počast Jestiri i dade odmor pokrajinama i razade darove kraljevskom darežljivošću. Kada se po drugi put skupiše, to je 19. stih, devojke, Mardohej sjedeše pred vratima kraljevim. Jestira ne beše kazala svoga roda i ni naroda, jer joj to Mardohej beše zabranio da kaže. 2 puta rečeno, znate, kad Bog nešto ponavlja, to znači jako značajno. Jer su, vidite, Jevreji i onda bili očigledno ne mnogo posmatrani blagonaklono i očigledno bili omraženi, ko zna od koliko tih knezova, tih evnuha i tih kraljevih dvorskih službenika, tako da je Mardohej smatrao da je mnogo bolje da ćuti o svom poreklu. I kaže, Mardohej beše zabranio da kaže, i Jestira slušaše Mardohejeve naredbe kao i kad se odgajaše kod njega. U te dane, kad Mardohej seđaše pred vratima kraljevim, Vihtan i Teres, 2 evnuha kraljeva koji čuvahu stražu na kraljevom pragu, naljućenih te došle da dignu ruke na kralja Asvira. Znači, nešto im se nije dopalo, on je ko zna šta u svojoj živčanosti uradio i sada ne čuvaju kraljeve odaje, tako reći, znači mogu da ga ubiju noću dok on spava jer nema nikoga u blizini i vidite, hteš da dignu ruku i to dočuo već i verovatno se tu negde, što bi rekli smo našim jezikom, malo smucao se Mardohej da čuje, da vidi šta se radi u kraljevskoj palati. I to doza 22. stih Mardohej i on javi to kraljici Jestiri, a Jestira kaza kralju u ime Mardohejevo. Kad se stvar izvidi i nađe istinita, ona 2 evnuha behu obešena na drvo i to se zapisa u knjigu Letopisa pred kraljem. I to je, vidite, ključno za jedan kasni događaj o kojem tek čitamo. Dobro, još nismo imali prilike da protestujemo, ali bliži se prilika. 3. poglavlje. Evo ga. Posle ovih događaja kralj Asvir postavi u vlast Amana, sina Meratina Gađeja. On ga unapredi u časti i dade mu mesto iznad svih knezova koji behu kod njega. Svi služitelji kraljevi koji behu na vratima kraljevim sagibahu kolena i klanehu se pred Amanom, jer tako beše kralj naredio. Ali Mardohej niti sagibaše kolena, niti se klanjaše. Služitelji koji bejaku na vratima kraljevim govraku Mardoheju, zašto prestupaš kraljevu zapovest? Znači, vidite sada slučajnost. Koja slučajnost? Ovaj zlikovac biva promovisan. Ko je taj čovek? Taj čovek je očigledno mrzitelj Jevreja. Vidjet ćete kasnije da je on iz Amaličana, znači potomak je Amaleka, znači potomak je Agaga, a Agag je inače bio kralj Amaličana. I Amaličani su bili podgrupa, podnacije Edomaca. A znate dobro da su Edom i Izrael u Bibliji zauvek opisani maltene kao neprijatelji. Tako da šta je uradio Edom? Edom je bila nacija koja je bila, znači, nepomirljivo protivna Izraelju i čak do našeg vremena to je ostalo tačno. Tako da su Amaličani, a među tim Edomcima najgori od svih bili su Amaličani. Najgori od najgore vrste. Znači, oni su bili i zlokobni i nasilni, ma sliči su onim ustašama koji su onako blago prikazani u filmu Dara iz Jasenovca. Znači, to su bili krvožedni ljudi koji su hteli se napiju krvi Izraeljaca i kasnije, naravno, krvi jevrejskog naroda. I naravno ovaj zlikovac je došao, poreklom je Amaličanin, on je znači od tog Agaga i Agag je znači taj kralj koji je uspio da umakne, kao što sam možda spomenuo, Saulovom pokolju kojem treba da uradi. Da ne biste mislili da je i to izmišljotina, idemo u prvu knjigu Samuilovu, 15. glava, stih 1. do 3. To sam dakle već spomenuo, ali eto čisto da potvrdimo u Bibliji, jer Biblijom sve možemo da potvrdimo što je ključno za naše spasenje i za naše razumevanje, draga braće i sestre, čak i sekularne istorije. Znači, u vezi sada sa Mardohejevim, znači, poreklom. Mi sada imamo, čitali smo da je Mardohej Venijaminova kolena, čitali smo da je Kiš, da mu je to Kis, odnosno Kiš, da je znači jedan od njegovih predaka. Vidite, to ime Kiš je veoma uobičajeno ime za Venijaminovu familiju, jer je Kiš bio Saulov otac. I nekoliko puta sam spominjao u tom rodoslovu. Dakle, sada je Mardohej je bio ili direktan opet potomak Saulov, kao što rekao, ili možda pobočne linije potomak, u svakom slučaju u srodstvu sa njim. I evo šta se desilo, vidite, 15. glava 1. Samuilova. Samuilu reče Saulu, mene posla Gospoda te pomažem za kralja nad narodom njegovim, nad Izraeljem. Slušaj dakle što govori Gospod. Ovako govori Gospod nad vojskama. Opominjem se svega što učini Amalek Izraelju, kad mu prekinu put kad je izlazio iz Egipta. Idi sad ti, udaraj na Amalika i zatri kao zaprečeno sve što je njegovo. Ne žali ga, nego ćeš pobiti i ljude, i žene, i decu na sisi, i volove, i ovce, i kamjele, i magarce. Dakle, opšti pokoj, da ništa ne ostane. Međutim, u 9. stihu, ako pogledate, mi čitamo šta je poštedao je upravo Amaleka, kralja Amalečkog, Agaga, i upravo, vidite, to je bio jedan Amaličanin, taj kralj Agag, koji je uspeo da pobegne. Ali očigledno da nije samo on, nego i neki članovi njegove uže porodice, tako da sada, vidite, nekoliko vekova kasnije mi nalazimo jednog potomka Venijaminovog plemena, Mardoheja, koji je vjerojatno možda i direktan potomak Saulov, ali svakako te familije, i nalazimo ovoga potomka Agageja potomka, nalazimo ovog zlikovca protiv kojega protestujemo. Kažu mu, zašto ne ustaješ? 4. stih, i kako mu iz dana u dan govorahu, on ih ne slušaše, javiše Amanu da vide hoće li Mardohej ustrajati u svom rešenju, jer im on beše rekao da je Judejin. Aha, to li je. Tu u tom grmu leži zec. Znači, sada vidite Mardohej. Zašto je Mardohej da sagiba koleno odbio? Verovatno zato što je insistirao, držim 10 zapovesti. Druga zapovest kaže, ne klanja se nikome osim Boga. I, znate, klanjanje, mi vidimo da je Danilo se klanjao caru u čast poštovanja, pokloni mu se, ali ovo je vjerojatno bilo sagibanje kolena, možda je bilo klečanje u smislu obožavanja tog čoveka kao Boga, vidite, što je vrlo verovatno, imajući vidu koliko je to bio egocentrik, tako da je on, Mardohej, odbio da se klanja njemu, a ovaj, vidite, paradira po glavnom gradu Persijskog celog krastva, onako egotistično kako već paradira, i sad oni, znate, vidite, da vide da li će da bude ustrajno. Mi smo, nismo li preko subotu imali i oko ustrajnosti, znači, vidite, sve ovo ima logiku i možda ćemo u knjigu iduće godine čitamo ovako mesec dana pred Pashu. I Haman vide da Mardohej, dakle, ne sagiba kolena, niti se klanja pred njim, i on se napuni gneva. Znači, sad je već, vidite, otkrio, aha, ovo je Judejin, i, pa ne samo on, tu su sada svi Judeji u ovom carstvu tako rasuti svuda, i sad on koji je mrzitelj Jevreja, šta smišlja? On smišlja sljedeće. Ali pomisli da nije vredno da digne ruku na samog Mardoheja, jer mu behu kazali da kog naroda beše Mardohej, i on gledaše da istrebi ceo narod Mardohejev, sve Judeje koje se nalazahu u celom kraljevstvu Asvirovu. I sad smišlja. 7. stih 1. meseca, to je mesec Nisan, odmah vidite koji je to mesec Nisan, znači mesec Aviv, 12. godina Asvirova kraljevina, baci se pur, to vam je zapravo žreb, kako smo ga mi preveli, odnosno to vam je bila kao kocka, kad bacate kocku, znate, kad smo igrali jamb, bacite kocku pa šta pokaže broj. Ovdje se, znači, očigledno umjesto više kocki bacala jedna kocka, jedan pur, inače bi pisalo nešto u množini, i piše ovdje u jednini lepo kocka, se baci pred Amanom za svaki dan i za svaki mesec do 12. meseca, a to je mesec Adar. Aman tada reče kralju Asviru, po svim pokrajinama kraljevin tvoga kraljevstva tvoga, ima jedan narod rasejan, a različit od svih drugih naroda, braćo, nije li ovo odličan opis nas, koji ima zakone drukčije od zakona ostalih naroda i koji ne poštuje kraljeve zakone. Naravno, bacili su, znači vidite, ovaj jedan žreb, jednu kocku, jer je ovaj zlikovac hteo da odredi koji mu je to srećan dan. Tako da je bacio kocku za mesec, bacio kocku za dan i onda je sada došao kralju i sad mu predlaže, vidite šta mu predlaže. Vrlo lukavo, ako dobro primetimo, a primetit ćemo naravno, da smo došli, a to je mesec Adar. Aman reče tada kralju Asviru, rekao je da ima narod drugačiji od drugih naroda i kaže deveti stih, nije korisno kralju da ga ostavi na miru, taj narod na miru. Ako kralj nađe da je to dobro, neka se napiše naredba da se taj narod istrebi. Pazite, ne govori koji narod. Jeste primetili, nema imena naroda, nego ima neki narod. Znate, neki, o kralju Asviru koji narodno sjedi po cijel dan i pije slatko vino, baš on razmišlja sada u 127 pokrina koliko ima naroda. A ovo mu je, znate, čovjek koji je od poverenja i on mu kaže, ima neki, znaš, narod, da se istebi, vidite kako to lukavo zapravo. A ja ću, kaže, izmeriti 20.000 talenata srebra u ruke zvaničnika da se unesu u kraljevu riznicu. Još bolje. Ne može biti divan plan i naravno, što bismo mi nekad danas rekli, od alkohola polupan je naravno kralj. Skinu, kaže, 10 stih prsten s ruke svoje, dade ga Amanu, sinu Amedatinu Agageju, neprijatelju Judeja. I kralj reče Amanu, to srebro daje se tebi i daje ti se i taj narod, vidite, nema imena, čini od njega šta hoćeš. Znači sad, kada imate taj... kako kaže, prsten s ruke, to je, znači, i sami ste vidjeli nekada, imamo one pečet onako u vosku, to vam je bilo to. Znači, udarite pečet kao u vosku na dokument, to je sada zvanični dokument, šta kralj, iako je to u kraljevo ime, to je tako kralj naredio. Tako da, a vi vidite da i ovaj kralj, kao i svi kraljevi u to vrijeme, baš su oni baktali s time da se bave svakodnevnim problemima kraljevstva, nego tako delegiraju, vidiš, dođe ovaj Aman i kaže, i kaže, znaš, kaže, ima jedan problem sa nekim narodom, nije mu rekao ni koji narod, on se ni ne pita ni koji narod, ni šta, ni gde, ni kako, kakav, ne, ništa, on, evo ti, kaže, evo prsten, kaže, ti to, kaže, reši na svoj način i tako je to. Evo vidite, to vam je tako sada bilo i u ono vreme. I smislio, dakle, on, dekret, a dekret kad se upiše u zakone kraljevske minske mora da se ispuni, i sada je lepo smislio šta? Smrt svim jevrejima. To je bio dekret. I to je, vidite, opet kažem, vidite na koji obmanjujući način je to uradio. Jer je rekao kralju, stavit ću, kaže, zlato i srebro, kaže, popunit ću kraljevsku riznicu, narodno, kaže, to je, znaš, neki narod, nemamo imena naroda uopšte, pa može biti bilo ko. I drugim rečima, kaže, znaš, oni imaju, kaže, zakone koji su različiti od svih drugih naroda, koji ima zakon drukčiji od zakona ostalih naroda i ne poštuje kraljeve zakone. Drugim rečima, znaš, nisu ti verni ovi lojalni, ovi podanici, tako da ja bih vam rekao kroz istoriju Božeg naroda kad pogledate koliko puta su se ovakve slične optužbe pojavljivale. Mnogo puta i ja bih rekao da možda i protiv nas će u bliskoj budućnosti da dođu neke takve naredbe tipa da smo loši Evropljani, da ne poštujemo zakone Evropske unije, da se protivimo držanju nedelje, držanju paganskih praznika koji su hrišćanski i tako dalje. Stih 12. kaže 13. dana, obratite pažnju, 13. dana prvog meseca. 13. dan prvog meseca, znači to je dan pred samu Pashu. Znači jednog ide dan koji se priprema za Pashu, a vidite šta se ta dešava. 13. dana prvog meseca behu pozvani kraljevi tajnici i prema naredbama, vidite, tajnici, dva kotića prevod, znači to je srpska reč, ništa tu nema hrvatsko. A prema naredbama Amanovina pisma namjesnicima kraljevim, upraviteljima svih pokrajina i knezovima svih naroda, svakoj pokrajini njezinim pismom i njezinom narodu njegovim jezikom. Pisma se napisaše u ime kralja Asvira i zapečatiše se kraljevim prstenom. Pisma se razaslaše po glasnicima u sve kraljeve pokrajine, da se potru, pobiju i istrebe svi Judeji, stari i mladi, deca i žene, u jedan dan, 13. dana, 12. meseca, a to je mesec Adar, i da se razgrabe imanja njihova. U pismima beše savijen jedan prepis naredbe koja je imala da se proglasi po svim pokrajinama i da se objavi svim narodima da budu gotovi za taj dan. Vidite, da im je 12 meseci, ali vidite koliko je to suptilno i ogavljeno. je tačno 12 mjeseci da se svako moguće u celom tom ogromnom carstvu, u ono vreme nije bilo interneta pa ste morali da idete glasnicima, preko glasnika i do bošara, da se u svim delima carstva to objavi, da svi narodi budu, pazite koja je to mržnja, dragi moji i drage moje, da svi narodi budu gotovi za taj dan. Glasnici, kaže, otiđoše svom hitnjom po zapovesti kraljevoj, ta naredba bi oglašena i u predstavnici Susanu, i dok i kralj i Haman seđa koji nije prijatelj. Grad Susan bejaše u strahu. Odnosno, kažu neki prevodi, zbunjeni. Pa kako i da ne budu zbunjeni, možete misliti. Sad oni ljudi češu se po glavi i razmišljaju, koji mi nekada, kad naši zakonodavci, političari donose nekakve odluke, mi se češemo po glavi, mislimo da li su skrenuli s uma. Ljudi, ceo Susan, vratno pun Jevreja i drugih naroda, sad oni svi sedi i razmišljaju pobiti sve Jevreje u jedan dan. Mislim, da li je to realno, zašto? A vidite, dok grad Susan je u zabuni i u strahu, za to vreme kralj Asvir pije vino, pola svom povereniku daje. 4. poglavlje. Kad Mardohej dozna šta bi, razre haljine svoje, obuče se u kostret, posu se pepelom i prođe gradom, kukajući na sav glas. Znači, vidite, dok drugi Jevreji eventualno u carstvu još nisu dobili tu vest, tu naredbu koja je tek doneta u glavnom gradu, imate Jevreje koji su u glavnom gradu, spremaju se da se okupe za Pashu i sada se okupljuju sa tim osjećanjem da im nad glavom visi mač. Jer do naredne Pashe, ako se ispuni ovo, svi su mrtvi. Vidite, i dete na sisi, i žene, i svi, znači da budu pobijeni, i još nahuškao sve ljude iz svih tih naroda tog carstva da budu spremni, gotovi za te dane, da ih istrebe, da ni jedan ne ostane, jer vi shvatate li, braće i sestre, dubinu mržnje ovoga zlikovca. Da li shvatate, pošto je on prototip dolazećeg evropskog diktatora, za kojeg pretpostavljamo da će verovatno biti Karl Theodor zu Gutenberg, ako ne on, neko drugi, da li bi možete sada da razumete, a on je prototip tog diktatora, kolika će mržnja tog diktatora biti na svakog od nas. I nemojte da se čudite, pa imaće on svoje glasnike i ostalo. Oni će sigurno imati fajlove, pošto mi u savremenom dobu, on će lepo da imate fajlove sa slikama svakog od nas, opisom biografija svakog od nas, i šta radimo i gde smo, toliko će nas mrziti, hteti nas istrebi i čekat će samo pogodan čas. Pogodan čas naravno bit će, onda kada treba da počne velika nevolja. I ko ne ode u napredno utočište, ostaje u velikoj nevolji, tad će onda iskali sam bes. Na Izraelju i po telu, i na Izraelju koji vođe duhom. I to će da bude, znači, jedno opšte užasno stradanje i zato se to i zove velika nevolja. U svakom slučaju, Jevreji se spremaju da idu da drže Pashu, a izašla naredba, znači, 13. dana prvog meseca, dok se oni spremaju za Pashu, i Mardohej sada, Pasha kada treba da bude radosni praznik, da se sete između ostalog, paskalnog jagnjeta, da postoji Mesija koji dolazi, a kasnije da drži praznik besplatnih hlebova, se podsjeti izlaska iz Egipta sa svim onim čudima, on sad ide i kuka na sav glas. I kaže, svi služiti, izvinjavam se, to je, i on dođe, drugi stih, do pred kraljeva vrata, na koje je zabranjeno bio ulaz svakome koji je obučen u kostret. Vrlo zanimljivo. Pa koji danas ima, to je takozvani dress code, kako smo mi to uzeli, pa ne možete ući u policiju ako ste u šorcu, na primjer, tako da ovo u kostreti, možete misliti neki znak žalosti, sad vi da uđete u kostret u sam dvor kralja, naravno da je bilo zabranjeno. I kaže, u svakoj pokrajini, 3. stih, svuda gde dođe kraljeva zapovest i naredba njegova, nasta velika žalost među Judejima. Oni pošćahu, plakahu, jaukahu i mnogi ležahu u kostreti i u pepelu. Devojke Jestirine, to su na njenih 7 onih devojaka što je služe, i Jevnusi njezini dođeše da joj to jave, jer naravno ona je u dvoru, ona nema pojma šta je ovaj zlikovac namislio, i ona ni ne zna zašto sada plaču svi Jevreji plaču, a ona o tome nije obaveštena. Nije, naravno, zato što je zlotvor i kralju rekao, ima jedan narod, neimenovani narod, bezimeni, a naravno ovaj nije ni čitao onu naredbu koju on potpisao, u naredbi piše tačno koji narod, vidite. Vidite koliko vam bio, kakav je to kralj. Ko uopšte nije ni pročitao tu naredbu, kom narodu reč, nije se ni o čemu izvestio. Ladovina, što bismo rekli. I sada javljaju Jestiri, šta se zbiva u gradu, i kaže, šta je sad ona sad, pošto ne može ukostriti da uđe, kaže, dođeš se javi kraljica sa vrlo ožalosti, ona posla haljine Mardoheju, to je da se preobuče, vidite 4. stih, da se pokrije i skine sa sebe kostet, ali ih on ne hte primiti. što se vjerojatno još više zbunilo. 5. stih, tada kaže Jestira dozva Ataha Enoha koga joj beše dao kralj, da je služi i zapovedi mu da se izvesti za Mardoheja i da razabere šta je to sve bilo i odakle je poteklo. Vidite, vrlo sveobuhvatna naredba. Inteligentna bila Jestira. I lepa, i inteligentna, i sad vjerojatno strašno zbunjena. Sav jevrejski narod u plaču i žalosti javljaju njene devojke, tvoj otac, odnosno tvoj rođak, plače i kuka na sav glas po celom gradu, a ona pojma nema zašto. Atah, 6. stih, otide k Mardoheju na trg gradski koji je pred vratima kraljevim. I Mardohej mu kaza sve što se dogodilo i kaza i za iznos srebra, što je Aman obećao dati u kraljevu riznicu ime nagrade za pokolj Judeja. I dade mu i prepis naredbe proglašene u Susanu u svrhu da se oni istrebe, da je pokaže Jestiri i da joj sve dostavi i naredi da Jestira otide kralju i da od njega izmoli milost, da ga moli za svoj narod. Atah dođe i kaza Jestiri Mardohejeve reči. Jestira reče Atahu da kaže Mardoheju, sve sluge kraljeve i narod po pokrajinama kraljevim znaju da postoji zakon koji određuje kaznu smrti za svakoga čoveka ili ženu koji bi ušao kralju u unutrašnji dvor, a da nije pozvan, i samo onaj spasava svoj život kome kralj pruži zlatnu palicu, a ja nisam zvana da uđem kralju evo već 30 dana. Drugim rečima, Jestira mu kaže, slušaj, nije tako jednostavno kao što misliš. On jeste kralj, ja sam kraljica, i sad ti misliš ja samo treba da mu kažem. Ne, postoji takav zakon, ako nisam pozvana, ako neko uđe u taj unutrašnji trem, odnosno u unutrašnji dvor, znači imate široki dvor i onda imate unutrašnji dvor gdje se nalazi presto, ko god uđe nepozvan, ima samo jedan zakon, to je smrt. I to mora da je opet bila situacija testirana, da razmišljaš šta me snađe u životu. Ja do juče živjela normalan sekularni život, a sad se nalazim u nekom kraljevskom, pod nekim drugim zakonima, kraljevske porodice, kraljevskih običaja itd. Ali vidite, jedna od lekcija i pouka za nas, braći i sestre, je ovdje u Jestirinom primjeru. Mi ovdje u Jestiri pretpostavljamo da svi prepoznajete sebe. Jeste, ona je heroj vere, heroina, apsolutno, ali opet vidite, na prvi zahtev Mardohejev, svoga brata ostrica, njena prva reakcija je šta? Nije baš čelična vera, a? Prvo je prirodna reakcija, izvorna. Prva reakcija je bila, slušaj, bojim se. Kad te reči stih 12. Jestirine behu saopštene Mardoheju, on opet poruči Jestiri, nemoj misliti da ćeš se mimo sve Judeje ti sama izbaviti u domu kraljevu. E sad, ako se pitate otkud meni, nemoj da misliš i nemoj da mislite, evo, od Mardoheja. Mardohej je meni uvijek bio veoma omiljena ličnost u Bibliji. Dakle, nemoj misliti da ćeš se mimo sve Judeje ti sama izbaviti u domu kraljevu, jer ako ti učutiš sada, doći će pomoć i izbavljenje. Pazi, to nima vera da će doći pomoć i izbavljenje, za razliku od nje još uvijek. Izbavljenje Judejima sa druge strane, a ti i dom oca tvoga poginućete. Znači, svi tvoji rođaci odoše i ja zajedno sa njim. I ko zna, nisi li ti za ovakvo vreme došla do kraljevstva, vidite. Za razliku od nje, on već ima, vidite, tu veru. I neki ljudi kažu da on zapravo pravi junak ove priče, zato što je naveo Jestiru da učini ono što ona ne bi, i možda je to tačno. I ovdje u ovom stihu, moram vam reći, smo najbliže došli do tačke da se spomene Bog. Naravno da je, kad je Mardohej govorio o da će doći pomoć i izbavljenju Judejima sa druge strane, narod ima Boga u vidu, mada ne govori Božje ime, ne kaže Jehova da je živ Gospod, on će nas izbaviti, ali očigledno je Boga ima u vidu i aludira na samu činjenicu, vidite, da je imao vere u Boga da će da interveniše. Znači, mi do ovoga trenutka imamo nije nam uopšte bilo jasno zašto se sve to dešavalo sa Jestirom. Jedna obična devojka, jevrejka, pobožna, odjedanput biva odvedena od vojnika u kraljev dvor, i sada mi razmišljamo zašto se to desilo. Koliko puta u vašim životima ste imali prilike da pitate sebe, a zašto Bog dopušta da se ovako nešto dešava u mom životu? I zar ne mislite, braći i sestre, da je Mardohej samog sebe pitao to milion puta od kada je Jestira odvedena? Zar ne mislite da je ona sama poslala isto pitanje, Bože, zašto mi se ovo dešava? I sada vidite, Mardohej počinje da razmišlja, vidiš, možda postoji razlog zašto mi je rođak baš tu, u to vreme, na tom mestu. I kada se mi nađemo usred nekih iskušenja, pričali smo o tome prošle subote, i imali smo primjer Jova, primjer Josifov, jedna stvar koju moramo da razumemo, braći i sestre, to je da Bog već unapred ima rešenje. Mi nismo tako dalekovidi, naravno, mi smo još uvijek krv i telo i nemamo uvijek dalekovida rešenja, a Bog nikada nije u situaciji da kao mi razmišlja, šta sad da uradim? Ili, kako sad da izvuče moje služitelje iz ove situacije? Ne, braći i sestre, Bog je već imao rešenje na umu. I samo je došlo vreme da ga primeni, nekad ga primeni tako što to uradi dramatično, da se rascepi Crveno more, nekada to uradi tako što dopusti da različite okolnosti, što mi kažemo kockice, da se sklope, na ovaj ili na onaj način Bog uvijek ima rešenje. I evo šta kaže sad Jestira. Jestira kaže, poruči Mardoheju, to je 15. stih, idi, skupi sve Judeje koji se nalaze u Susanu i postite za me, ne jedite i ne pijte za 3 dana, ni danju ni noću, a ja ću sa svojim devojkama postiti, pa ću onda otići kralju, ako i nije po zakonu, pa ako imam da poginem, neka poginem. Ovo vam je sada jedna veličanstvena izjava zaista vere koju vidimo. Znači imamo ovdje jednu mešavinu straha i vere, očigledno kod Jestire, braći i sestri, mi smo takvi, nemojmo se zavaravati da nismo. Znači, Jestira sada shvata, život mi je u opasnosti, ali opet ima i ovo ohrabrenje od svog rođaka, da svejedno od svog brata, od strica, da uradi ono što je potrebno, a mi nekada umemo da se naljutimo sami na sebe, nekada, braći i sestri, umemo da se obrušavamo na sebe kada nam popusti možda zdravlje, ili kada naiđu finansijski problemi, i imamo te trenutke kada naša vera malo popusti, zar ne? Popusti vera, onda mi razmišljamo, pa kako mogu, ja sam član Božje crkve, ja sam članica Božje crkve, ja sam pripadnik Božjeg naroda, trebalo bi da imam veru koja je čvrsta kao stena. Ne bi trebalo da popušta, ali braći i sestre, nekada smo previše strogi prema samima sebi. Možda i to lekcija koju treba da naučimo pred Pashu. Jer kada pogledate u Sveto pismo, ne samo ovdje u knjizi o Jestiri, kada pogledate sve heroje vere koje je Bog upotrebio za svoje delo, nisu li tako reagovali? Nije li Avram slagao da mu nose strane žena, mada je to tehnički nije bilo laž? Ali uvijek je naša prva reakcija na neku situaciju, i svi to dobro znamo, uvijek je prva naša reakcija ljudska. I u svakoj našoj ljudskoj reakciji mi svi uvijek primetimo kasnije, otkriva se određena sumnja, odnosno neizvestnost koju mi pokažemo. Sjećate se kad je Isus Hrist rekao Avramu, Avrame, roditi ti se sina. On se nasmeo. Sara da rodi sina. Ajde, molim te, kako Sara? 100 godina već, utrobo je davno, zato će Sara da začne sina. Ajde, molim te. Onda, Saro, roditi ti se sin. Svašta sin. Tako su mi dali ime Isak, ali tako to beše, znači smeh na hebrejskoj. Vidite, inicijalna, početna ljudska reakcija svih nas, pa i Jestirina je bila ljudska, telesna, možete reći. Onda se obrušimo na sebe, kako možeš tako da reaguješ? Pa ti trebaš da budeš Božji, ti si čovjek vere, ti si žena vere, obrušimo se sami na sebe, ali braći i sestri, uvijek smo krv i telo i te reakcije su verovatno prirodne, naravno, protiv njih se borimo, ne želimo da ne dominiraju našim životom i neće dominirati, ne bojte se. Samo hoću da kažem, možda ne treba budemo nekada strogi prema samima sebi toliko. Zatim idemo u stih 17, je li tako? Smo cigli do 17. stiha, jeste? Mardohej otide i učini sve kako mu beše naredila Jestira. Znači sad mi definitivno ovdje imamo dokaze vere. I ovo vidite trodani post, ste primetili. I kada je otišla kralju, to je bio 3. dan, ona još uvijek postila. Prazan stomak Jestiri. A mi vrlo dobro znamo, braći i sestre, da post često promeni situacije i promeni stvari. I to je jedna od tih velikih pouka u ovoj knjizi o Jestiri. Jestira je to shvatila. Ona nije odmah skočila i rekla, super, odoh ja odmah kralju, nego je rekla, čekaj, ajde da postimo 3 dana. Jesam kraljica, ali svejedno, daj da postimo, da upitamo Boga za mišljenje. Sjećate se sami u Evanđelju po Matiju 6. glava stih 17 i svojim učenicima Hrist je rekao, kada postite nemojte da idete tužna lica i nemojte pred drugima da paradirate, a da uljem niste namazali lice. I tako je uradila Jestira. Ona nije rekla, kralju, ja postim 3 dana, ja da umirem od gladi i žeđe, evo dolazim ti 3. dan da te molim. Ne. Ona je postila tajno i cijeli jevrijski narod u tajnosti, kao što kaže Isus Hrist je rekao učenicima, kada vaš otac vidi da postite tajno, vaš otac na nebesima, da ste na tajnom mestu, on će da vidi i daće vam otvoreno, daće vam nagradu. Vidite, znači, post menja stvari. Mi smo to kao zajednica odavno naučili, mi to kao zajednica i praktikujemo, ja sam vrlo zahvalan što nikad ne moram da vas na to opominjem prečesto. Mi svi kao šira zajednica smo rešili da se opominjemo i Božeg kalendara koji bi trebalo da nam vlada u životima. Trenutno je nemoguće, braće, živimo u ovakvom svetu, ali znamo šta je Božji kalendar i da gledamo da taj post nekako podudarimo, ako je moguće, sa blizinom početka novog meseca. Kada god je to moguće, mi to radimo. I evo, trenutno ide posljednji mesec, trebalo bi sigurno da postimo još koji put, ali mi je drago da mi kao zajednica smo to još kako shvatili. I jedna od pitanja koje ja uvek postavim drugima, ako mi se žale na neke probleme, pa čak i samome sebi postavim, je kad si posljednji put postao ili postila. Znači, povremeno mi treba da postimo, još kako, kao što i činimo, i ne treba da to činimo samo onda kad nas zadesi neka kriza u životu, nego treba da upotrebimo post isto tako s vremena na vreme, kada se ne osjećamo baš da smo blizu Bogu, da smo negde skliznuli malo, treba uvek da se setimo kada je posljednji put kad smo postili. 5. poglavlje. 3. dana, znači još uvek posti, Jestira obuče kraljevske haljine i pojavi se u tremu upravitelja dvora kraljevskoga prema stanu kraljevom. Kralj sedjaše na svom kraljevskom prestolu u dvoru kraljevskome, prema vratima od dvora. Verovatno mu je bila pri ruci i čaša vina, ko bi rekao. Znači, sada ona posti 3 dana, odlazi svome mužu. Ja mogu da zamislim samo kako se ta mlada žena osjećala. Prestravljena. Znate, mi nekad mislimo da je ljudima u Starom Zavetu bilo tako lako. O, super, Avram bio onako bogat, Lot imao onoliko stada, bilo im tako lako. Sve što trebalo da imaju vere u Boga i Bog će onda da učini čudo. Braći i sestre, nije baš tako. Komplikovan je bio život tad na drugi način, u tom starozavetnom dobu. Znači, Jestira mora da je bila skamenjena. Postila je, znači još uvijek posti. Svi drugi su postili zajedno sa njom i sad će ona da ide. I sada, ko zna u kakvom će raspoloženju da bude kralj Asvir. Znači, ona je bila jednostavno, kao što smo čuli, ako imam da poginem, ona je bila spremna da u tom času prihvati Božju volju kakva god daje. Kad kralj ugleda kraljicu Jestiru, 2. stih, koja je stajala u tremu, ona nađe milost pred očima njegovim i kralj pruži Jestiri zlatnu palicu koju držaše u ruci. Jestira pristupi i dotače se kraja od palice. Očigledno je bio u nekom dobrom raspoloženju, vidite? Jer kralju reče, šta ti je kraljice Jestira i šta tražiš? Ako je do polovine kraljevstva daće ti se. I sad Jestira, vidite, pogledajte koliko je to mudra mlada žena. Žena da poželi svaki preobraćeni muškarac takvu mudru ženu. Ona je mogla da skoči i kaže, jao kralju, hoće da nas pobiju, učini nešto. Ne. Ona je mudro pomislila, čekaj. Ima sve svoje. I šta je odgovorila kralju? Kaže kraljica Jestira, pa se on je kaže, do pola kraljevstva daće ti si. Znači, mogla skoči odmah, kaže, ovo je moj zahtev, slušaj. Ne. Ona kaže, Jestira odgovori, ako je ugodno kralju, neka dođe danas kralj sa Amanom. Bravo, dobre, budni ste, koje sam uspremila. Ne čujem vas s druge strane, ali vas koji ste u vezi, možete slobodno da se odmutirate, što bi se reklo, mikrofon, pa da čujemo i vas, nemamo ništa protiv. Dakle, na obed koje sam uspremila, kralj reče, zovite odmah Hamana kao što Jestira želi. Odlično, budni smo, čuje se. I dođe kralj sa Amanom na obed, kojim spremi Jestira. I dok se pilo vino, naravno, šta će drugo, jel te? Kralj reče Jestiri, šta tražiš, daće ti se i šta želiš. Ako i do polovine kraljevstva dobit ćeš, vidite i dalje, u dobrom raspoloženju. Neki od nas, to jest vas, imali ste zaista tu mogućnost da pijete vino neprestano i razne druge. Pogotovo su moji Užičani poznati po tome. To može da meše, da pije od jutra do mraka. I da ne verujete, još uvijek se drže na nogama. To je fascinantno. Znači, sad šta se dešava? Kraljica Jestira je sada zapravo pozvala kralju, i to ona je došla ovdje da je kralju stan. Ona je sad njega pozvala u svoj, da kažemo, apartman, u svoje kraljevske odaje, za specijalnu, možemo reći, večeru. A pozvala i kraljevog favorita, jelte, ovog zlikovca, jer kraljica Jestira je šta znala? Znala je dobro, znate, nema taj iskaz u Bibliji da put do muškarčevog srca vodi preko stomaka, ali mi svi dobro znamo, pogotovo koji smo muškarci, da je to sušta istina. Prema tome, ona je dobro znala šta kralj voli da jede, koje su mu omiljene namirnice, i očigledno je opet, vidite, znala da će, neće sada, a i kralj je znao s druge strane, dobro, zašto, što li je došla, rizikovala život, sigurno ne zato da me zove na ručak, mislim, ili na večeru. Tako da vidite, još uvijek je njemu se mota po glavi, dobro, šta tražiš, kraljice Jestira. I kaže kraljice Jestira, evo šta molim i šta želim. Ako sam našla milost pred očima kraljevim, kao što je ugodno kralju, da mi da što želim i učini što molim, neka opet dođe Samanom nožem koji će spremiti sutra, i sutra ću da odgovorim kralju po zapovesti njegovoj. I sad, naravno, on, zlikovac, presrećan, ne može biti srećni. Aman iziđe onoga dana, vesel i zadovoljan u srcu, ali kad vide Mardoheja na vratima kraljevim, da ne usta niti se mače pred njim, napuni se gneva na Mardoheja, ali se ipak savlada i pođe se napunio gneva, jel na Mardoheja? Ne, zato što je u italijanskom prevodu sad odmah ide Aman. A odmah ide Aman, dobro, čekaj, samo trenutak, ali sad mi smo sad u 10. stihu, jel da? Da. Ali se ipak savladi pođe, zatim posla zvati prijatelje svoje i Seresu, ženu svoju, Aman im pripovedio sjaju i sad im naravno priča o sjaju svoga bogatstva, o broju sinova svojih, a vidite koliko ih je imao, o svemu što beše učinio kralj da ga podigne u časti i o položaju što mu beše dao iznad knezova i služitelja kraljevskih, i doda, ja sam jedini koga je s kraljem kraljica Jestira pozvala na obed koji mu ona spremi, a i sutra sam pozvan k njoj s kraljem. Ali sve to u vodu da bacim, ali sve to nije mi ni na što dokle god gledam onog Mardoheja Judejina gde sedi na vratima kraljevstva. Znači sve, ali dok njega gledam, sve mi je crno pred očima. I naravno, Seresa njegova žena, zlotvori kao i on normalno, njegova žena i svi prijatelji njegove rekoše mu, neka se spremaju vešala visoka 50 lakata i ujutro reci kralju da se na njima obesi Mardohej, pa idi veselo s kraljem na obed. Taj se predlog dopade Amanu i on dade da se pripreme vešala. I mislio kako će to biti divno. Međutim, vidite, sada imamo opet 6. poglavlje, opet Božja ruka na delu. Još jedna slučajnost ili koincidencija, što bi se reklo, to te iste večeri, kada su mu savjetovali podigni vešala za Mardoheja, kralj Asvir ne može da spava. U to vreme nema televizije, u to vreme nema ni interneta, tako da šta će kralj, on pozove da mu čitaju letopise, jel te? I čitaju mu hronike ili ti letopise. U međuvremenu Jestira i svi Jevreji i dalje poste, vidite. Da li je možda ovo da kralj nije mogao da spava, da imao nesredicu, bio odgovoren njihov post? Moguće. Onu noć, 6. poglavlje, stih 1. Kralj ne mogaše spavati, te naredi da mu donesu knjigu od znamenitih događaja, letopise. I pročitaše se letopisi pred kraljem. I nađe se zapisano i ono što Mardohej beše pokazao za Vihtana i Teresa, 2 eunuha kralja Asvira. Tad kralj reče, kakva je čast i kako je dobro učinjeno Mardoheju za to, jer vidite, čita on i ništa čovjek nije dobio kao neku nagradu. Ništa mu nije učinjeno, odgovoriše momci koji služahu kralja. I sad čovjek osta zbunjen, kako li smo to propustili, znači malo je, vjerojatno iako nije bio pospan, nije mogao da spava, očigledno mu se malo mozak razmislio od onog vina, pa je počeo da razmišlja racionalno. I kralj reče, i sad dok on razmišlja o tome šta, kralj reče, ko je u tremu? Aman, beše došao u spoljni trem dvora kraljeva da traži od kralja da se Mardohej obesi na drvo koje beše dao pripraviti za njega. Znači, prošla cela noć, kralj nije spavao, ove dolazi ujutru kralju, sada da moli, momci kraljev odgovoriše, Aman je u tremu! I kralj reče, neka uđe. Aman uđe! i kralj mu reče, šta treba učiniti čovjeku koga kralj hoće da počasti? Aman, reče sebi. Vidite kako savršeno tajming, što bi rekli danas ovi. Znači, savršeno vreme. Stigao u dvor da traži dozvolu da obesi Mardoheja, međutim, naravno, kralj zbunjen kako to Mardoheju nije učinjeno nikako čast, sad razmišlja čime da ga počastim. Opa, verovatno će ovaj moj omiljeni favorit znati, jel te, moj savjetnik, koja će biti najveća čast koja će se odati onome koji je spasio kraljev život. I naravno, ovaj sada misli da to, jel, on, da se to tiče njega. I došli smo, jer smo do 6. stiha smo došli. Aman uđe i kralj mu reče, šta treba učiniti čovjeku koga kralj hoće da počasti? Aman reče u sebi, koga će kralj počastiti ako ne mene? Pazite kakav egocentrik, jel da niko drugi ne postoji nego on. Stih 7. I Aman odgovori kralju, koga kralj hoće da počasti, njemu treba doneti kraljevske haljine koje kralj nosi i dovesti mu konja na kome kralj jaše i metuti mu na glavu krunu kraljevsku, predati haljine i konja kome između najvećih knezova kraljevih, da obuče čovjeka koga kralj hoće da počasti, da ga provede na konju kroz trg gradski i viče pred njim, ovako se čini čovjeku koga kralj hoće da počasti. Kralj reče Amanu, odmah uzmi haljine i konja i što reče, i učini tako Mardoheju Judejinu koji sedi na vratima kraljevim. Nemoj izostaviti ništa od onoga što si rekao. Aman uze haljine i konja i obuče Mardoheja, provede ga na konju kroz trg gradski vičući pred njim. Ovako se čini čovjeku koga kralj hoće da počasti. Mardohej se vrati na vrata kraljeva, a Aman počita kući svoje pokunjen i pokrivene glave. Aman pripovedi se i svim prijateljima svojim što mu se dogodi, tada mu mudraci njegovi se resta žena njegova rekoše, ako je Mardohej pred kojim si počeo padati od judejskog roda, nećeš ti moći ništa protiv njega, nego ćeš pasti pred njim. Dok oni još govorahu, dođoše Evnusi kraljevi i odmah odveduše Amana na obrv koji spremila Jestira. 7. poglavlje. Kralj i Aman dođe na obed kraljici Jestiri. Ovog drugog dana, reče opet kralj Jestiri za vreme kad se pilo vino, kad drugačije, jel te, vino se, kao što vidite, rujno vino pije se od jutra do mraka, kralj Asvir samo rujno vino pije, možda, pa da, osvojio je lamce, ko zna, možda ima kakve lamske krvi, možda bi užičanin malo poreklom, ko će ga znati. Dakle, rujno vino se pije, dok se pilo vino, znači sad vratno je prošla večera pa se sad pije vino, jel te, da se bolje vari, i kralj je dalje raspoložen. Šta želiš, kraljice Jestiro, ispunit će ti se, i šta moliš, ako i do polovine kraljevstva moga daće ti se. I sad najzad kraljice Jestira odgovori, ako sam našla milost pred očima tvojim, ali obratite pažnju, ovdje mu se sad ne obraća u trećem licu, ako sam našla milost pred kraljevim očima, tako da, pazite, obraćamo se sa ti. A to je vrlo drsko u ovom datom času, jer on je kralj još uvijek. Znači, ovo je jedna drskost i smelost Jestirina, koja ga gleda pravo u oči. Vidite, oni piju već, koliko piju, sve lepa atmosfera, hrana fantastična, i sada je ovo najverovatno najnapregnutiji trenutak u celoj ovoj knjizi. Znači, ona mu se, draga braća i sestre, obraća sada sa ti. Ne više sa kralju u trećem licu, nego mu se obraća direktno sa ti, gleda ga pravo u oči i kaže mu, obratite pažnju, to je vrlo važno, izuzetno važno, možda to niste nikada ranije zapazili u knjizi, nisam ni ja, ali hvala opet sjajnim ljudima, sudima kao doktoru Ralfu Leviju, koji je to izneo u jednom pouci, evo sad sam ja to zapazio, pa zajedno sa vama zapažam. Dakle, ako sam našla milost pred očima tvojim, kralju, i ako je kralju ugodno, neka mi se pokloni život moj, to je moja molba, i spase narod moj, to je moja želja. I sad on frapiran, prvo ne zna iz kog je naroda, nema ni pojma šta je ovaj zlikovac uradio njima iza leđa. A ona mu kaže sa ti, bukvalno ga preklinje, ti moraš sad da se uključiš, ne možeš prepustiti nekom trećem da rešava taj problem, ti si taj koji jedini može da spase mene i moj narod, vidite. To je jednom času, draga braćo i sestre, znači bilo velika hrabrost tako nešto uraditi. Jer sad vidite zašto Jestira jedan pojam hrabre žene. Drugim rečima, hitno je shvati, preti opasnost, moraš ti da se uključiš direktno. I evo ga sada 4. stih. Jesmo, kaže, prodani ja i moj narod da nas potru, zakolju i istrebe. Još da smo prodani da budemo robovi i robinje, ćutala bih, ali neprijatelj ne bi mogao nadoknaditi štetu koja se kralju čini. Što frapira, naravno. Nikad nije čuo, nema pojma o čemu je reč. Kralj Asvir uze reč i reče kraljici Jestiri, ko je taj? I gde je taj koji je namislio tako činiti? Ko se tu usuđuje drugim rečima? Naravno pojma nema, ali Jestira odgovori, protivnik i neprijatelj je Aman, ovaj zlikovac! Aman zadrhtao straha pred kraljem i pred kraljicom, a kralj ustao od obeda gnevan i otide, možete misliti kako je bio gnevan, i otide u baštu kod dvora. Aman ostada moli od kraljice Jestire milost za svoj život, jer vide da je u duhu kralja urešena njegova propast. Vidite, izraz lica je već sve rekao, on shvatak, reč nije rekao kralj, ali ovaj ga dobro poznaje, gotov sam, znači nema više šta. I šta se tu dešava? Kralj se vraća iz dvora i kad se kralj vrati, 8. stih, iz bašte dvorske u kuću koji je priređen obed, on vide Amana koji veše pao na odar na kome je bila Jestira i reče, hoće li zar on i kraljicu osramotiti u domu mome? Sluge koji su bile okolo više nisu morale da čuju nikakvu dalju naredbu, jasno mi je već bilo. Čim ta reč izađe iz usta kraljevih, pokriše lice Amanu. Pa se sad setio jedan od ovih evnuka što su tu, ove što služe, i Arvona, jedan od evnuka kraljevih, reče, eno drvo koje je spremio Aman za Mardoheja, koji je govorio za dobro kraljevo, stoji kod kuće Amanove, visoko 50 lahata. Kralj reče, mogli bismo da pustimo ua, ovaj zvuk, to je znak protesta da znate, ovaj kad se spomene zlikovac, kralj reče, nek se na njega obesi Aman. Braći i sestri, primetite samo jednu stvar ovde. I obesiše Amana na drvo. Koje on beže spremio za Mardoheja i gnev se kraljev smiri. Jer ste primetili ovaj evnuh ovde, Arvon. Vidite, čim nanjušio da se menja klima, da vetrovi novi duvaju, odmah staje na stranu drugog. Sva je shvatio je. Mardohej spasio kralju život. Ovaj zlikovac hteo da ubije čoveka kojem je spasen život, vidi već da su mu pokrili lice, znači to je kralj, i odmah staje na drugu stranu. Prava ljudska, vidite, priroda. To su oni preletači, znate, kad osete neki novi vetrovi da duvaju, pa oni preleću u neke nove partije, u neke nove pokrete i tako dalje. To imate svuda, ne samo kod nas. Nemojte misliti da smo mi jedinstveni u tome, nismo. Znači, i takvi su svi ljudi, vidite. Kada oni će vrlo brzo, braći i sestre, da promene političke ideje, političke uverenja ili bilo koju drugu stranu kada vide da im je to u interesu. Znači, to vam je jedna od lekcija koju treba uvijek da imamo na pameti. 8. glava, kao što vidite, lepo smo odmakli, nije predugo, mislili ste bit će predugo, mada kažem, imam 36 strana sa ovom knjigom sa komentarima, ali nije tako predugo. I sad ide naredbu korist Judeja. Istog toga dana kralj Asvir pokloni kraljici Jestiri kuću Amana, neprijatelja Judeja. I Mardohej izađe pred kralja, Jestira kaza srodstvo njeno s njim. Kralj snimi prsten svoj koji beše uzeo od Amana i dade ga Mardoheju, a Jestira postavi Mardoheja nad kućom Amanovom. Zatim Jestira opet progovori pred kraljem. Ona pade pred noge, jer sad nije rešen problem, vidite. Zlikovca su ubili, ali je ostala naredba u zakonu Miskipe, ona mora da se izvrši, da se pobiju svi Jevreji. Ona pade pred noge njegovi plačući, moli ga da spreči drugo zlo, delo zloće Amana Agageja i namere njegove protiv Judeja. Vidite. I naravno kralj pruži zlatnu palicu prema Jestiri, Jestira usta i osta stojeći pred kraljem. I ona tad reče, ako je ugodno kralju i ako sam našla milost pred njim, i ako se to kralju čini pravo. Vidite, sad mu se obraća u trećem licu, sad nije rekla, vidite, nije tvoj ja, nije rekla u drugom licu, nego u trećem, vidite, jeste primetili taj nevjerovatan moment u 7. glavi kada mu se obratila sa ti, a sad mu govori u trećem licu. Ako je ugodno kralju, ako sam našla milost pred njim, i ako se to kralju čini pravo, i ako sam mila očima njegovim, neka se piše da se poreku knjige zamišljena od Amana, sina Amedatina Agageja, koje su raspisane da se istrebe Judeji po svim pokrinama kraljevim. Jer kako bih ja mogla gledati zlo koje bi pogodilo moj narod, i kako bih mogla gledati da se potre rod moj? Kralj Asvir reče Jestiri Mardoheju Judejinu, eto, poklonio sam ti kuću Amanovu Jestiri. I on je obešen na drvo, što je digao ruku svoju na Judeje. Pišite dakle za Judeje, kako je vama drago, u ime kraljevo, i zapečatite kraljevim prstenom, jer što se piše u ime kraljevo i zapečati kraljevim prstenom, ne može se poreći. Vidite, u tome je bio ceo problem. I sada vidite, kralj kao i kralj, kao i maločas. Dojuče ima ovog zlikovca, njemu je predao prsten svoj, ti se bavi tim nekim narodom tamo koji pravi navodno probleme, i evo vidite, samo što se stvar promenilo, sad mu kažu, slušaj, problem je još uvek tuba, ne ja da se bacio sam tim, evo ti prsten pa ti to reši. Znate, to je fantastično, delegirati druge da rešavaju vaše probleme, to smo navikli da imamo kod naših roditelja i kod različitih drugih, i ništa novo. Dakle, 9. stih zatim kaže, u to vreme 23. dana 3. meseca, a to je mesec Sivan, primetili ste, verovatno, pošto znate Božji kalendar, znači ovo je nešto malo iza dana prvina, malo iza Pentekosta, jer vidimo tu u 9. dakle, stihu, doznaše se kraljevi tajnici, i sad kraljevi tajnici imaju da napišu novi dekret, ali tako? Kraljevi tajnici pise se za sve, kako zapovedi Mardohej, Judejin, namestnicima i knezovima od 127 pokrajina. Od Indije do Etiopije, svaku pokrajinu njezinim pismom i svakom narodu njegovim jezikom, a i Judejima njihovim pismom i njihovim jezikom. Napisa su ime kralja Asvira i zapečati se prstenom kraljevim. Knjige se razaslaše po glasnicima, koji jahahu na brzim konjima i na mazgama koje su oždrebile kobile. Tim je knjigama kralj dopuštao Judejima, ma u kom gradu oni bili, da se skupljaju i brane svoj život, da potru i da pobiju zajedno sa decom i ženama sve one od bilo kog naroda i zemlje koje bi oružjem udarili na njih i imanja njihova plenili. I to sve u jedan isti dan po svim pokrajinama kralja Asvira, 13. dana 12. meseca, a to je mesec Adar. I u ti vidite, nisu mogli napišu, prethodni dekret koji je kralj izdao je teška kraljeva greška, zaboravite na to, kao da nikada ni napisano. To ne može da se napiše, naravno. Znači, šta su morali da urade? Znači, nisu mogli sada da ponište, da tako kažete, taj prethodni dekret, jer je već deo zakona. Međutim, oni su, vidite, sročili tako da kaže ovako. Iako je u prethodnom dekretu rečeno da svi Jevreji treba da budu pobijeni po zakonu, ali kralj nije spomenuo da svi Jevreji imaju pravo na odbranu i da svi Jevreji mogu da se brane gde god budu napadnuti i da potru sve svoje neprijatelje. I šta više, to su tako sročili, vidite da ispadne kao da se kralj, još je rekao, kralj se nada da će oni sebe da odbrane u potpunosti. To je tako lepo sročeno takođe, vrlo pametno. Naravno, Jestira, kao što rekao, je osim što je bila lepa, bila i vrlo pametna žena. Tako da, u tim knjigama beše naredba, to je 13. stih, koja je imala da se objavi u svim pokrajinama i da se proglasi svim narodima da će Judeji tog dana biti gotovi da se osvete svojim neprijateljima, naravno. Upravo to. I 14. po kraljevoj zapovesti glasnici odmah pohitaše na konjima i na mazgama. Narod mora se da hitaju, već je prošlo Pentekost, znači prošlo pola godine, bliži se mesec 12. kad treba se izvrši pokolj, a naravno onaj zlotvor se postarao da svi mogući kraljevi podanici svuda u svim pokrajinama saznaju da je to taj mesec kad treba da ga označe u kalendaru, da je to pokolj Jevreja i njihovo uništenje. Ta zapovest bi oglašena i u prestonici Susanu. Mardohej otide od kralja u kraljevskim haljinama, plavim i belim, evo vidimo znači koje su to bile boje tog velikog carstva, plavim i belim, pod velikom zlatnom krunom i u plaštu od tankoga lana iz kerleta. Grad Susan bi u radosti i u veselju, vidite. Prvo su bili zbunjeni u strahu šta to bi da se pobiju svi Jevreji. Sad je grad Susan očigledno u radosti i u veselju. Judejima dođe sreća i veselje, radost i slava. U svakoj pokrajini i u svakom gradu gdje dođe kraljeva zapovest, bi radost i veselje među Judejima, gozbi i blagdana i mnogi iz naroda tih zemalja postiše, jer ih popade strah od Judeja. Čak i to. Vidite od jedan puta, strah od Judeja. Sad su ljudi vidjeli, jel te, u kom pravcu ide situacija. Pogledaj, kraljica je Jevrejka, pogledaj, premijer Mardohej je Jevrejin, znači biti Jevrejin i nije tako loše na kraju krajeva i sad vidite, ide preokret raznih. I to je što sam rekao, raznih preletača u moralnom i drugom smislu bit će uvijek tako. Zato se nemojte čuditi što mi od bivših komunista i nevernika danas gledamo vatrene vernike koje nose krstače ljube manastire i ostalo, sad su postali veliki vernici, juče su bili patriote neke velike, sad će da postanu evropejci, juče su bili suverenisti, sad će da postanu globalisti, to je, braći i sestre, tako žalosno i normalno i to je ljudska priroda. 9. glava, to je 1. stih, 12. mjeseca, to je mjesec Adar, 13. dana kad dođe da se izvrši naredba kraljeva i zapovest njegova, istog dana kad se neprijatelji Judeja nadahu da će obladati njima, dogodi se baš protivno. Evo još jedan preokret. I Judeji obladaše svojim protivnicima. Judeji se skupiše u svojim gradovima, po svim pokrinama kralja Asvira, da dignu ruku na one koji tražahu njihovu propast. I niko im ne mogaše odoleti, jer je strah od njih bio obuzeo sve narode. Znači, paralisirano straha. Mi smo se uvijek pitali kako to neki se od naših sunarodnika nisu pokrenuli u datim situacijama, ali kada budete od straha paralisani, prosto ne možete da se pokrenete. I svi knezovi u pokrajini, upravitelji i časnici kraljevi podupirahu Judeje zbog straha što imahu od Mardoheja. Jeste vidjeli? Imaju strah od koga? Ne od Boga, nego od Mardoheja. Znači sad vide ko je glavni i sad odmah, jel te, kako vetar duva, sad se preleće se vrlo brzo sa Amanove na Mardohejevu stranu. Jeste. Judeji, kaže 5. stih, pobiše mačem sve neprijatelje svoje, potreše ih, istrebiše ih i postupiše kako htedoše za svima onima koji behu dušmani. U prestolnici Susanovi Judeji ubiše i istrebiše 500 ljudi i pokraše Farsanadatu, Dalfina, Aspatu, Poratu, Adaliju, Aridatu, Fermastu, Arisaja, Aridaja i Vajezatu, 10 sinova Amana, sina neprijatelja Judeja. Ali na plen ne digoše ruke svoje. Vidite, to je bilo toliko prokleto, sav to njihov imetak, koliko je to bio pokvaren čovjek, da nisu ni htjeli ni da ga opljačkaju. Čak nisu ni ove druge, koliko vidimo, ne digoše na plen ruke svoje, izgleda nisu pljačkali ni ove druge svoje protivnike. Bilo je samo bitno da ih eliminišu, da ih sklone, da više nemaju opasnost, da im mač visi nad glavom. Tog dana, naravno kralj se čuo, toliki pokoj nije mogao da ne čuje, tog dana kralj sazna da pobine u prestolnici Susanu i kralj reče Jestiri, u prestolnici Susanu pobiše i potreše Judeji 500 ljudi i 10 sinova Amanovih. A šta su činili posljednim pokrinama kraljevim? Šta još tražiš, ispuniti ti se, šta još želiš, daće ti se? Jestira odgovori, ako odobri kralj da se Judejima u Susanu dopusti da i sutra učine po današnjoj naredbi, vidite nisu mogli sve odjednom da završe pa da učine to i sutra, po današnjoj naredbi i da se obese na drvo 10 sinova Amanovi. I kralj zapovjedi da se tako učini, ta zapovjed bi proglašena u Susanu, obesiše 10 sinova Amanovi. I Judeji koji bejahu u Susanu opet se skupiše 14. dana mjeseca Adara i pobiše u Susanu 300 ljudi, ali na plen ne digoše ruke svoje. Ostali Judeji koji bejahu po pokrinama kraljevim skupiše se i braniše život svoj, oni pribaviše sebi mir, oslobodivši se od svojih neprijatelja i pobiše 75.000 dušmana svojih. Vidite koliko ih se nakotilo. Tako ih se nakotilo u Evropi i drugde u svetu, ali nemojte da brinete, Jevrejin najveći u istoriji sveta, Isus Hrist, naš gospod i spasitelj, dolazi da potre sam taj antisemitski sistem. Uvijek se nadajte u tome i uvijek se sjetite šta sam sinoć rekao, braći i sestre, vizija je bitna, vizija, moramo gledati dalje od ovog današnjeg sveta, vizija je naša vlada Božja koja će da vlada svim narodima i svim pokrinama sveta. U ovom našem delu sveta sasvim je jasno ko će biti vlada Božja. Pa će ta ista vlada Božja sama da propisuje po Božjem zakonu i po Božjim zapovestima i sudovima i uredbama, da propisuje sve moguće zakonske odredbe ovom narodu jednog dana, da bi ga spasilo od svih posljedica sotonske vlasti koja u međuvremenu vlada svuda po celom svetu. Uvek gledajte, uvek se tome nadajte. I znajte da sva naša sadašnja stradanja i muke koje trpimo, i laži koje trpimo, i optužbe kojima nas opadaju, znajte da je sve to zapravo priprema, da jednog dana kao vlada Božija propisujemo rehabilitaciju, obnovu, isceljenje našeg naroda. To je u ruci vlade Božije. Vi znate dobro svi, verovatno, da vlasti sadašnje neće ništa da reši. One samo gledaju kako da se obogate, napune svoje džepove, svoje stomake i da odu s vlasti jednog dana. Vlade Božije ostaje da rešava sve nerešive probleme našega društva i nerešive probleme celoga sveta. U svakom slučaju, pobiše 75.000 ljudi i to bi, kaže 17. nam stih, to nam kaže da to bi 13. dana meseca Adara, 14. dana počinuše Judeji i praznovaše taj dan gosteći se i veselileći se. Oni koji bejahu u Susanu skupiše se 13. i 14. dana istoga meseca, a počinuše 15. To je ovaj, znači, današnji datum po našem kalendaru. 15. dana i praznovaše taj dan gosteći se i veselići se. Mi ćemo to uz... Verujem da ćete se gostiti danas i veseliti, a onda ćemo ovakvu gozbu i veselje da priredimo kao nikada ranije u Crkvi Božije svim ostalim članovima Crkve Božije širom sveta. Braći i sestre, to je nešto, to je velika privilegija i velika čast koju nam je Bog isto ukazao. I ja pretpostavljam da se svesti polako sve više značaja naše male lokalne crkve na jednom globalnom nivou. I to vam govorim jer će tim pre prototip ovog zlikovca koji dolazi, tim pre nas još više da ima na meti, jer mi ćemo biti optuženi da dižemo vaseljensku zaveru protiv Evropske unije i njene ekumenske divne crkve. Znate. I neka, tako i treba da bude. Nemojte da se bojite toga. Vreme je već jednom da se Boži narod jasno očituje celom svetu ko je šta i zašta stoji i na čemu stoji i zašta će da umre ako treba, ali se kompromitovati neće. Tako da budimo hrabri. Što budemo hrabri sa ovo malo snage, to znači da ćemo jednog dana da triumfujemo kao i sa Isusom Hristom i to znači da svi ovi naši dušmani koji su ovdje opisani u ovoj knjizi neće moći ništa. Dakle, 15. dana su počinuli i praznovali su taj dan gosteći veselici, to je baš današnji dan još po našem kalendaru. Zato, kaže, Judeji sa sela koji žive po mestima neograđenim, praznuju 14. dan meseca Adara, veselići se i gosteći se i šaljeći jednim drugima jela jedni drugima. Imamo sada opet Mardoheja. Mardohej je napisao ovo i razasla sve knjige svim Judejima koji bejahu u svim pokrajinama kralja Asvira, blizu i daleko. On im propisa, pazite, on im propisa, znači nije Bog propisao, nego on, Mardohej, im propisa da svake godine praznuju 14. i 15. dan meseca Adara. To je bilo, znači, juče, dakle, i prekjuče. Ne, izvinjavam se, 14. to je bilo juče i 15. to je današnji dan. Znači, današnji dan da slave i prethodni dan, kao dane u kojima stekoše mir, oslobodivši se od neprijatelja svojih i da slave mesec kada im se pretvori žalost u radost i tuga u veselje i da od onih dana učine dane gozbe i veselja kada jedan drugome šalju obroke jela i darivaju se siromasi. Judeji se obavezaše da će činiti što su već sami bili počeli i što im Mardohej pisa. Znači vidimo, to je uredba ljudska, ali u njoj nema ništa pagansko. Znači nema apsolutno ništa pagansko i sve je kako treba da bude, jer šta se dešava? Jer Aman, sina Medatina Agage, neprijatelj svih Judeja, namisli da ih pogubi i on baci pur, to jest kocku, da ih potre i istrebi. Ali Jestira iziđe pred kralja i on pismom zapovedi da se zla namisao Amanova protiv Judeja obrati na njegovu glavu i da se obesi i on i sinovi njegovi. Zato prozvaše one dane Purim od imena Pur. Prema sadržini toga pisma i prema onome što videše i što im se dogodi, primiše Judeji za sebe i za potomstvo svoje i za one koji bi se udružili sa njima, rešenje i nepromenljivu obavezu da svake godine slave ta dva dana, kao što je to za njih propisano u određeno vreme. Ti dani trebaju da se spominju i praznuju u svakom naraštaju, u svakoj porodici, u svakoj zemlji, u svakom gradu i ti dani Purima ne smiju da prestanu među Judejima i spomen njihov ne sme da se izgubi u potomstvu njihovom. Vidite, zato oni danas i drže Purim i juče su držali Purim i mi, naravno, koji smo njihova sabraća u smislu da smo Izrael vođen duhom, nemamo nikakav razlog da ne budemo radosti zajedno sa njima i da ne protestujemo, naravno, protiv ovakvih zlikovaca, čiji je prototip, dakle, prototip tog zlikovca tek dolazi, braći i sestre, i mi ćemo mu biti na pameti. Biće vjerojatno opsednut nama i kako da nam doaka, i kako da nas potre, i kako da nas ubije, ali mu Bog neće dati. Jer smo jučer konstatovali, sinoć u prepisci sam čitao, da nas Bog nije tu sa napredom zaštitom nad nama, pobili bi nas naši neprijatelji vrlo brzo. I to je apsolutno tačno. Nemojte da nikada smetete suma. Neće Bog dati. I 29. stih, to je kaže, kraljica Jestira, kći Avihajlova i Mardohej Judejin, pisaše po drugi put hitno pismo da potvrde knjigu za Purim. Razastaše se knjige svim Judejima u 127 pokrajina kralja Asvira, te knjige sadržahu reči ljubavi i vernosti. Vidite, reči ljubavi i vernosti za uređivanje tih dana Purima u određeno vreme, kao što ih Judejin Mardohej i kraljica Jestira behu odredili za same sebe i kao što ih oni behu utvrdili, znači oni, za njih same i za njihove potomke prilikom posta njihova i jauka njihovog. Tako zapovest Jestirina potvrdi uredbu za Purim i to se zapisuje u knjigu. Znači to je ljudska opet zapovest, ali kao što vidite ništa u tome nema pagansko. Dakle vidimo preokret. Vidite kakav preokret događaja. Prvo imamo preokret u životima samog Mardoheja i Jestire. Zašto bi Bog dopustio da mi se ovo desi? Oni su se to pitali. Zatim, vidite, okolnosti od loših ka gorim. Što je Jestira odvedena u kraljev dvor, u potpuno drugi jedan svet, a sada sa ličnog tragedija postaje nacionalna, a oni naravno nisu imali pojma kako će se završiti sada ta tragedija. Znači, ona je rizikovala svoj život. Tako i mi, braći i sestre, nekada idemo da kažemo sa nekim mačem iznad glave, ne znamo kuda idemo i ono što nam ostaje to je da idemo i da koračamo dalje, hodamo po veri. Nekoliko smo ovdje vidjeli, dakle, slučajnosti, takozvanih slučajnosti, u kojima se jasno vidi Božja prikrivena ruka. I nije bilo ništa tako dramatično kao prilikom izlaska Izraela iz Egipta. Ali ovdje što vidimo da su se pravi ljudi našli u pravo vreme na pravo mesto. Te iste večeri kad je trebalo, vidite, noć u oči da Mardohej bude obešen, kralj Asvir ne može da spava. I onda mu baš otvore hronike, baš mu čitaju letopise tamo gdje je Mardohej učinio dobro delo. Eto, baš su tu otvorili baš taj letopis, mogli su doneti ko zna kakav drugi letopis. A zlikovac Aman, evo ga, stiže u tren. I tako su, vidite, to je nekoliko tih slučajnosti koje su se odigrali, tih nekoliko preokreta i došli smo naravno time i do 10. poglavlja koje ćemo pročitati i moći ćemo da možda damo neke zaključne komentare i mada verujem da ćete još dugo razmišljati o ovoj knjizi i još ovih mjesec dana do Pashe da će vam biti na pameti da Bog kadar da uradi i da rješenja unapred koja mi i ne znamo. I znam, ponekad bi se me pitali, a zašto Bog radi ovo, a zašto je Bog dopustio ono? Braći i sestre, nisam vidovit kao ni vi i ne mogu da to znam, ali znam da on zna. A kada se sve stvari onda odbiju do kraja, mi onda zastanemo i kažemo sebi, a pa da, zato je Bog to dopustio. Sjećate se kao kad je Josif rekao svojoj braći, nemojte da žalite, Bog me poslao ispred vas da vam spasim živote. Tako i Mardohej rekao Jestiri, možda si baš zato dospela na kraljev dvor u ovom času kada celom tom narodu preti istrebljenje. Znači, koje god da su okolnosti u našim životima, u nekim situacijama, neko rješenje postoji, Bog ga zna i daće nam ga u datom trenutku kada on smatra da smo za to rješenje spremni ili zreli. I kaže 10. glava, kralj Asvir udari danak na zemlju i na ostrva morska, sva dela koja govore o moći njegovoj i o podvizima njegovim u pojedinosti u veličini, do koje kralj uzvisi Mardoheja, nije li to zapisano u knjizi letopisa kraljeva mitskih i persijskih. Jer Judin Mardohej beše prvi posle kralja Asvira, cijenjen kod Judeja i voljen od mnoštva braće svoje, on je tražio dobro svoga naroda i zagovarao sreću svega svoga roda. Sada vam je vjerojatno jasno zašto mi je Mardohej svakako jedan od uvijek najomiljenijih ličnosti u Bibliji. Dakle, kako smo završili knjigu Jestirinu? Sa slavljem. I evo i mi vrlo lepo i bučno proslavljamo tu pobedu i mi vrlo dobro znamo da između ovih knjiga prazničnih na svitku postoje također korelacija između tih 5 knjiga, između 5 knjiga zakona i između također 5 knjiga psalama. Znate da su psalmi podeljeni u 5 rukoveti. Elen, ovo je 5. knjiga na prazničnom svitku, a 5. rukovet psalama počinje sa 107. psalmom. I da vas još obradujem kad sam rekao psalam, tragajući o Jestiri, našao sam još nešto što nisam ranije nigde našao, našao sam predavanja, dodušina je sa ambasadora, ali Johna Ogvina sam našao predavanja o poslovicama Solomonovim, i to ona poglavlja koje nisam imao, to je od 1. do 9. Našao sam također njegova sva predavanja o psalmima, o svih psalama, tako ćemo moći da psalme također završimo onako proučavajući, stigli smo do negde 50. psalma, pa ćemo nastaviti i te psalme jednog dana. Znači, hoću vam kažem, tragajući za Jestirinom o podacima relevantnim koji će vam značiti Jestiri, našao sam i one stvari koje nisam imao ranije, tako da ćemo moći i to da upotrebimo, i to je još jedan razlog da budemo puni radosti i slavlja baš u ovaj drugi dan Purima, koji nam je i sedmići šabat. 107. psalom, kako, drage braće, počinje i sestre. Hvalite Gospoda. Počinje sa drugim rečima, u nekom ruku, sa haleluja. Haleluja, jer to je upravo ono što je izraz slavlja. Baš kao što nalazimo na kraju knjige o Jestiri. Znači, Bog je tu, Bog će uništiti neprijatelje svog naroda, i to je naravno uvek povod za veliko slavlje. Hvalite Gospoda jer je dobar, jer je zanavek milosrđe njegovo. Tako neka reku izbavljeni, nije li Jestira izbavljeni sam narod, jeste, koji izbavi Gospod iz ruke neprijatelja, iskupi ih iz svih zemalja, od istoka i zapada, od severa i od mora. Naravno, ovdje reči o drugom izlasku Izraela iz ropstva, ovdje također vidite reč o izbavljenima koji će ući u Božju porodicu kao proslavljeni sinovi i kćeri Božije. Vrlo je, opet vidite, zanimljivo da se u Jestiri Bog, to ime Božije, pojavljuje tačno 5 puta, a to je knjiga 5. na svitku prazničnom, i ponekad nam je znak da Bog ponekad, vidite, deluje iza kulisa, što bismo rekli. To nam upravo pokazuje knjiga o Jestiri. U jednom od svojih radio programa Herbert Armstrong je umeo da kaže, pravo pitanje je, da li je Bog to i to vam obećao u svojoj Bibliji? Ako jeste, onda su velike vjerojatnoći i mogućnosti, osjećanja, ubeđenja, utisci, šta god da imate, apsolutno nemaju nikakve veze na bilo koji način sa onim što vam je Bog obećao. Bog ima hiljade načina koje on zna, a o kojima mi nemamo pojma, da nam odgovori na naše molitve i da nam obezbedi šta god nam je obećao. Mi nemamo potrebe da znamo kako će on to da učini, niti kada će to da učini. Ja ću vam reći iz svog iskustva, verujem iz vašeg, Bog skoro nikada ne učini to na način na koji mi očekujemo. To je obično nešto sasvim drugo. Dakle, Mardohej i Jestira izdali su u 9. poglavlju ovaj dekret. Dekret je kasnije bio potvrđen kao Purim, a inače naslednik kralja Kserksa, koji je kasnije izdao dekret o povratku Jevreja u obećanu zemlju, je zapravo tim dekretom započeo odbrojavanje do rođenja i dolaska Mesije Isusa Hrista. Skoro mjesec, vidite, dana pred Pashu događa se Purim, taj praznik, jevrejski nacionalni praznik, nije zapoveđeni praznik za crkvu, ali opet nije ni paganski, u njemu nema ništa loše. Taj festival, vidite, slavi ishod knjige o Jestiri, jer Bog je zapravo preokrenuo ceo stvar naopačke. Sjećate se sami u Rimljanima da kaže da sve, 8. glava i 28. sve ide na dobro onima koji ljube Boga i koji su pozvani po njegovoj nameri. Mi ponekada, braći i sestri, imamo borbe samima sa sobom, borbe sa svojom verom kada smo bolesni, kada se suočavamo sa nekim krizama u životu, možda sa zaposlenjem, kada imamo porodične probleme, kada imamo emotivnih poteškoća. Borimo se, i to je tačno. Ali kad smo u Božim rukama, Bog uvek obezbeđuje da sve izađe na dobro, i to na duže staze, kao što rekao smo prošle subote. Naravno, ključ toga je da mi se držimo njegovog puta, da se držimo tog programa, da tako kažem, da istrajavamo, da budemo verni. I Bog će onda korak po korak, kao što vidimo u knjizi o Jestiri, posredstvom različitih možda okolnosti, da sve izvuče i izbavi od bilo čega što je štetno, s čim možemo se suočimo. Jer Bog je i dalje bio i ostao, sjećate se, veran savezu. Veran savezu sa Izraelom, zato je Hrist mora da umre da ih oslobodi saveza, vidite, da bi mogli stupiti u novi savez, a mi smo činom krštenja stupili u savez sa Bogom. I taj savez obnavljamo za mjesec dana. Znači, Bog je veran savezu, da li smo mi? Jer postoji nagrada za to, za našu vernost. Znači, mi moramo biti verni, čak i onda kada ne možemo da vidimo ishod nekih stvari koje nam se odigravaju u životu. Dakle, u kakvim god da smo trenutno okolnostima ili u kakvim god da ćemo biti, pitanje je uvek, što se tiče našeg izbavljenja, pitanje je kada, a ne da li. Ne da li ćemo biti izbavljeni, ne. Samo je pitanje kada ćemo biti izbavljeni, jer Bog je veran svom savezu i veran svom narodu, i to su sve lekcije i pouke koje možemo da izvučimo iz knjige o Jestiri. I evo smo sada iskupili sami sebe, zato što nikada na srpskom jeziku nismo pročitali celu knjigu, a još manje uz ovakvu radost i još manje uz ovakve dobre komentare. Iskupili smo sebe u ovaj dan Purima, a vi, dragi sunarodnici, ako vas ima negde koji ćete ovo slušati, moramo da vam kažemo da sama prava radost će biti samo onda kada budete zaista počeli da služite Bogu kako On zapoveda i kada budete stupili u dodir sa nama koji to već činimo, da bismo vas poučili kako i na koji način se to radi, jer mi to radimo godinama i time ispunjavamo Božju volju i veoma smo time blagosloveni. Baš kao što je izuzetno blagosloven na kraju bio Mardohej i kraljica Jestira i sav jevrijski narod koji je ostao da živi u zemlji svoga porobljenja.